All right. Hello, good. Ammasa podcastimut tikilluaritsi. Aamma sapaassuarmilu qassinga? Pingajuat. Pingajuanni pilluaritsi. Taava ullumikkut pulaartoqarpunga. Siit. Soorlu tamatigut. Ulrikka Holm. Taava imminut ilisaritilaassaatit. Ja, Ulrikkamik ateqarpunga. Sexologiuvunga, 34 ukioqarpunga, Nuumminngaanneerpunga. Namminersortuuvunga, taava angalasarpunga nunatsinni pikkorissaallunga immaqaluunniit atuartitsiartorlunga. All right. Qimmeqarpunga, meeraqanngilanga, aappaqarpunga. All right. Yes. Taava oqaatigeqqaalaassuara apersorsinnaavusi imaattoq aappaqartarneq, aappariittarneq asanninnerit, immaqaluunniit aamma atoqatigiittarnerit pillugit. Taava piumasarilaassuarput aamma apeqqutit sapinngisamik naatsinnissaat. Takivallaanngitsut, takivallaat qaangertassuugut. Ja. So. Yes. Nå. Taava suliffiit oqaluuseqqaarsinnaavarput. Ja. Suliffinni qama namminersortuuit? Ja. Ja. Taava 2016-imi aallartippunga nunatsinni namminerlunga angalallunga oqalugiartarpunga innuttaasunut taava soorlu handicapbostedinut seksualundervisningertitsisarlunga taavalu atuarfeqarfiit soorlu SPS aamma taakku seksualundervisningertittarpakka. Aap. Assigiinngitsuupput suliarisartakkakka, apeqqutaasarpoq tikiffissama suna piumasarneraat. Taakku pisariaqartitaat aallaavigalugit neqeroorusiortarpunga. Amerlanertigut aamma kommuni akuusarpoq, soorlu familiecenteriluunniit. Aap. Aggersaasarpoq. Taava qanormaa taanna pikkorissaaniusinnaavoq, workshopiusinnaavoq, immaqaluunniit inuttut ineriartornermut sammisaqartitsineq. Aap. Immaqaluunniit seksualundervisningiinnaq. All right. Taava qama sexolog taavalu parterapeut. Ja. Taakku qama qulequtat. Ja. Iluaniippat tamarmik sammisartakkat soorlu inuttut ineriartornermi aamma eqqaasatit attaangua. Ja. Katsorsaasarnikuuvunga aamma ukiut sisamat. 2012-iminngaanniit. Ukiut sisamat, 2011 naalersoq. Taava 2015-imiugunarpoq unippunga. Taava qanoq, inuttut ineriartorneq coachitut aamma ilinniarnikuugama. Taava, aap, taanna soorlu angusaqarusunnermut aamma sammisaqartitsisarpunga soorlu aappariittut suut anguniagarisarpaat aappariit. Taava qanoq, pingaartittarpara inuk nammineq aallaaviginissaa, pisariaqartitai kissaataat aallaavigalugit sullinnissaa. All right. Taava uku sexologitut aamma parterapeutitut sumi ilinniarnikuuvit? Johan Ørting Privatskole Københavnimi. Aap. Sexologiuvoq Johan Ørting Danmarkimi immaqa tusaamasaanerpaaq. Taava taassuma ilinniarfia ukiut marluk sexologit, parterapeutitut. Ukioq ataaseq affarlu sexologitut, taava ukioq ataaseq qanormaa, parterapeutitut. Immikkut? Immikkut. All right. Taava qulequtaq siulleq sammilaariarutsigulluunniit aappariinneq. Qulequtarujussuuvoq kisianni iluaniippoq eqqartorneqarsinnaasut assigiinngitsorpassuit. Aappariinnerup iluaniippoq aamma asanninneq, taavalu aamma inummik, inuttut ineriartorneq. Taava assigiinngitsullu aamma unnummut sammiumaakkagut ilaat. Taava aappariinneq illit qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Annertoorujussuuvoq taanna aappariinneq eqqartussallugu kisianni soorlu inuunerup assakaasua eqqartortuaannarpara aallaqqaasiullugu. Soorlu inuunitsinni soqarpa aningaasaqarneq, suliffik, ilaquttat, kammalaatit, upperisaq. Sorpassuup inuunitsinni taava aappariinneq initoorujussuusarpoq soorlu aappariinnerliuleraanni inuunerup assakaasua equsarpoq suliffimmi aamma tuttarput aappariinnerliornerit. Timitarnermullu aamma sunniuteqangaatsiartarluni aappariinnerliorneq. Taava aappariilluarnissamut sakkussat suusinnaappat. Taakku pingaarnertut eqqartortarpakka soorlu aappariinnermut naleqartitasuuppat. Amerlasoorpassuit nalusarpaat naleqartitatik suunersut aappariinnerup iluani. Aap. Taava taamungaannaq ila silarsuaq marluk naapittut. Ja. Taava taamungaannaq aappaa allanut naleqartitsisoq, taava aappaa allanut naleqartitsisoq aporaaffeqalersinnaasarlutik. Ja, taanna takussaasorujussuusarpoq. Ingammik sakkussaqartinnani qanoq taakku ilinniarsinnaanerlugit. Qanoq illit qanoq siunnersuutigisinnaaviuk taanna immikkut? Qanormaa pingaartitat inuunermi immaqaluunniit livsstil. Inuusariaasaat, inooriaasaat. Taakku qanoq imminnut ilinniarsinnaappat soorlu. Soorunalimi aporaattarumaarput. Taakku qanuttut taakku qanormaa isumagisinnaanerlugit. Siullermik apeqqutinik aallaaveqartuaannarnissaq aappariinnerup iluani. Taava apeqqutit konklusioninut, tassa inerniliinermut inuit nalunanngitnerpaasarami inerniliisarneq. Taava apeqqutit sammineqanngitsoorlutik, soorlu pingaaruteqartorujussuuvoq aappariilernermi, uanga suut pingaartippakka, aapparma suut pingaartippai, taavalu qanoq aappariinnitsinni pingaartitagut aallussinnaavagut. Taava ilaatigut aappariittoqartarpoq peqqinnanngitsumik, ja, tassanilu aamma persuttaanerit pilersinnaasarput. Tassani aappariinnerliornermi imminut puigorneq, imminut naleqartinnginneq takussaalertarput. Taava pingaaruteqartorujussuusarpoq soorunami imminut naleqartilluni aappartaartarnissaq. Ja. Taavalu pilluarnissamut akisussaaffik namminermiitsiinnaavillugu. Soorlu. Kinaluunniit inuk pilluartissinnaannginnamitigut, kisimi taanna uagut suliassarigatsigu. Ja. Taava kisianni taava apeqqutit naleqartitagut suuppat, pingaartitagut suuppat, taavalu pisariaqartitagut suuppat, kissaatigut suuppat. Taava arlaannik assersuuteqarsinnaavit taakku soorlu inuit qanoq ittuuneri taakku pissusit tungaatigut? Soorlu, Imaattoq takussaanerpaat Kalaallit Nunaanni taakku. Ajornartorsiutinik eqqaasaqassaguma aappariinnermi. Nunatsinni ajornartorsiutit takussaasut pasilliisarneq, pasinniineq. Taava allasiornerlu. Taakku sangiannerlu ningarnerlu. Taakku pingasuupput ajornartorsiutit uteqattaartuartut. Taava qanoq soorlu siullermik sooruna pasilliisoqartartoq aamma sooruna sooruna allasiortoqartartoq. Sorpassuupput qaqilerneqarsinnaasut kisianni taava pingaaruteqartarpoq. Imminut saatsinnissaa. Soorlu uanga aperineqarsinnaavunga sooruna allasiortoqartartoq. Taava peqquterpassuusinnaapput kisianni peqqutit ataasiinnaanngilaq. Ila peqqutit ukuusinnaapput atoqatigiinnermut pinngitsuusinnaajunnaarneq allasiortitsisinnaavoq. Taavalu bekræftertikkusunneq qanormaa. Ja. Bekræftertikkusunneq, kalaallit. Takuneqarusup. Imminut akuerinermi immaqa taanna soorlu. Ja. Ja, akuerineqarusunneq, piumaneqarusunneq. Aap. Soorlu. Sorpassuusinnaapput allasiornermik imaat. Pilersitsisut. Kisianni aamma nunarsuarmi amerlasoorparpassuit inuit allasiortartut. Nunarsuaq tamakkerlugu ajornartorsiutaavoq. Taava aamma inuk sananeqaataaniissinnaasarpoq, pissanganartorsiorusuttarneq qarasatsinniikkami adrenalinimi. Taava taanna aamma soorunami timimiippoq fysiologisk. Ja. Taava peqqutaanerpaasartut ilaanniippat taanna soorlu pissanganartorsarsiorusuttartut inuit. Ja, taannaasinnaavoq aamma peqqutaasoq. Taava aappariillutik. Qanoq, taava suli taanna piumaannaavillugu. Una aappariinni inatsisarineqartarami, immaqa tamatta oqarneranni allassimanngitsoq. Allalereqqusaanngilatit, allat soqqusaanngilatit, arlaatigut taakkua, taava killiliingaatsiarluni. Taava taakkua inunnut ataasiakkaanulluunniit, immaqaluunniit ataasiakkaanuunngitsut amerlasuunut. Ammasumilluunniit aappariittarnerit. Tamakku qanoq illit oqaaseqarfigisinnaaviuk? Aappareeriaatsit assigiinngitsuupput. Upperisaminngaanniit aamma ilai aallaaveqarput soorlu polygami arlalinnik ueqarneq, immaqaluunniit arlalinnik nuliaqarneq. Taanna aappareeriaasiuvoq soorlu mormonit arlalinnik nuliaqartarput. Taava polyamorøseqarpoq, taakkuupput arlalinnik aappaqartartut asannissinnaasut arlalinnik. Aamma. Aamma åben forholdertarput. Taava uagut maannakkut inooriaaserput unaanerusarpoq, seriel monogam. Soorlu aappartaaraanni ukiut tallimat najorput. Taava qimakkaanni immaqa singliulaariarluni ukiut marluk, taava aappartaaqqilluni, taava taanna angut immaqa arnaq kisimi aapparalugu allamik susaqartarnani. Seriel monogamimik taasarpaat. Taava uagut upperisarput monogam, tassami piviusumik ataasiinnarmik aappaqartussaagaluarpugut inuunerup sinnera. Taava soorlu upperisami kulturimullu aamma attuumassuseqartorujussuuvoq aappareeriaatsit. Taanna assut malunnartorujussuuvoq kristumiut soorlu assersuutigigaanni atorpaat katipput taava taanna toqunissap tungaanut aapparissuat. Taava qanormaa killilersuisarnerit tamakkua assigiinngitsorpassuit pilersittarami tamakkunaninngaanniit. Taava aamma qanormaa taanna colonized sexuality. Qanoq kalaallisut taassassaanerpa? Taava qanoq, colonized sexuality. Sexuality. Taava soorlu upperisat malillugit piginninniarneq taanna pilersinneqarnikuugami soorlu aallaqqaammulli soorlu assersuutigaanni angut arnaq katissavaa, nuliartaarissavaa taava pigilerlugu. Pigilerlutik. Taava kisianni soorlu arnap angutip kinguliat atia tigussavaa. Ja. Taava qanormaa taanna colonized sexuality iluaniikkami. Ja. Taava qanormaa colonized sexuality. Soorlu qanoq kalaallisut taassavarput. Tammartoruna eqqarsaatigeriaratsigu. Kolonisering tassami. Soorlu. Ja, det er lidt svært. Koloniseringip. Ja. Nå, kisianni assigiinngitsorpassuugamik tamakku annertoorujussuit eqqartorneqarsinnaasut. Taava tamakkua taama amerlatigisarput sammisartakkatit. Ja. Sexologi, ja. Qulequtaq taanna. Sorpassuit imarisarpai. Seksualitet aallaqqaammut nassuiaattarpakka. Tassami atuartitsigaangama soorlu sooruna seksualiteteqartugut. Suliassaat ataasiinnaq sunaava. Taava qanoq seksualitet atortarparput. Aamma suut pissarsiarisarigut seksualiteteqarnitsinni. Taava inuppassuit utertitsigisarput sunaaffa taama imartutigisoq seksualiteterput. Ullut tamaasa seksualitet atortaratsigu eqqarsaatigineq ajorparput. Arnat isikkorissartarneri selferutta seksualiteterput atorparput. Ja. Angutit timigissarlutik arlaannilluunniit isikkorissarlutik aamma seksualitet atortarpaat. Ja. Qitigiaraangatta seksualitet atortarparput. Nerigaangatta seksualiteterput atortarparput. Sensualiunitta taakku malussarissutsigut. atornerani aamma seksualiteterput ilaajuaannangajarpoq. Ja. Soorlu jordbæritorutta. Imaluunniit arlaat soorlu mamartoq. Seksualitet tassa isumaa, mamarisatsinnik ujartuisussaagatta immaqaluunniit qanilaassutsimik ujartuisussaagatta. Inuunerput, qallunaatut, det bliver nødt til at give mening. Ja. Soorlu. Inuunerput immersortarparput seksualitet aallaavigalugu. Taava seksualitet suliassariinnarpara ataasiinnaavoq. Tassa inuit uumaannarniassammat, nunarsuarmiiginnarniassagatta seksualiteteqarpugut. Instinktimiilluni. Taava seksuel drifteqarpugut, atoqatigeerusussusermut. Kisianni atoqatigiinneq seksualitet iluani immaqa qassit procentiaraannaavoq. Taava inuppassuit seksualitet eqqartoraangamikku atoqatigiinnermut saatsittarpaat, uffa, taannaannaanngitsoq. Timi qanoq nammineq isiginerlugu aamma seksualitetitsinnik sunniisarpoq. Taava soorlu timerput nikagigutsigu imminut pualagiilluta imminut, tassami timerput ajorigutsigu seksualitetitsinnik taava sunniuteqassaaq immaqa atoqatigiinnermut nuannisarpallaarsinnaannginnermut. Taava atoqatigiinneq annikitsuararsuugaluarpoq seksualitetitsinni. Qanoruna taanna eqqaaviuk-una 1 procent? Qanoruna? Procentiaraannaapput. Aa, nå, ja. Qassit procentiaraannaapput selve atoqatigiinnertaa. Ja. Taava seksualiteti oqaatsit taanna eqqaagaanni. Taava imarineruai inuttut pissusit. Imaluunniit instinkterisat inuttut. Qanoq taassuuna? Pissusilersuutigisarparput ila seksualitetertinninngaanneersoq eqqarsaatigineq, ullaakkut makikkutta kigutigissarluta pikilluta tassa seksualiteterput atortarparput, fordi qanoq isikkorinissaq allaninngaanniit piumaneqarniassagatta immaqa. Ja. Kisianni eqqarsaatigineq ajorparput ulluinnarni. Soorlu taamaattussaannartut isigivarput. Taava aamma, Soorlu timmissammaat taakku qama taasarpaat. Kusanartorissormaat nulianiarlutik. Ja. Ja. Assersuut simpeliusorujuk. Taava aamma seksualitet atortarparput imaat social mediami. Atorneqartorujussuuvoq seksualitet, kisianni eqqarsaatigineq ajorparput social medianiikkaangat. Qanoq atorneqartarnersoq. Taava seksuel undervisningertitsigaangama sorpassuit iserfigisinnaasarpagut ulluinnatsinnut attuumassuseqarnerullu. Soorlu eqqartornikuunngilarput aamma uagut social media takkutiinnarnikuupput inuunitsinnut. Taava ilinniartinneqarnikuunngilagut qanoq atorneqassappat, killissaq sumiippa, suut eqqartorneqassappat social mediani. Ja. Sorpassuit inissinneqanngitsut, soorlu uagut frimarked-agtigt. Kalaallit Nunaanni? Tassa tamatta nunarsuarmi. Nå. Soorlu social media retningslinjeqarpallaarnatik atugaaginnalernikuuvoq. Soorlu taava Facebookimi ajornartorsiutitsinni allattuineq, imaluunniit kama aallaavigalugu allanneq. Det er jo meget, immaqa personlige, tassami imminut attuumassutillit annertuumik eqqartorneqartarput Facebookimi, immaqa immaqaanngitsoq. Social media qanoq atorneqarnissaa eqqartornikuunnginnatsigu. Ja. Taava imminut paarinerunnginnami ila ajornartorsiutinik saqqummiineq. Aamma inuit allat paarineq ajorpagut. Uanga ajornartorsiutinik saqqummiukkukku Facebookimi aappariinnermut tunngasut. Taava udstilissavara, tassa inunnut takussutissanngortissavara aappannut tunngasut. Uffa killeqartoq. Taava grænsit taakkuupput aamma eqqartugassat annertoorujussuarmik. Ja. Ja, naapikkatta aamma eqqartulaarpagut taakku, social media eqqaariarakku. Naapitsinissamut massakkut nalunanngissuarami. So, taakkua peqqutaanerullutik immaqa. Ja. So, Tinderikkut aamma Facebookikkut, Snapchatikkut, assigiinngitsullu, assigisai. Kalaallit Nunaanni aamma atorneqartorujussuupput ikikkaluarluta. Taava eqqaavamma tamalikattorujuuvugut qanormi eqqaanga taanna. Tassa. Ikinnerput peqqutaalluni tamalikanneq taanna aamma. Toqqissisimanarnerugami. Ja. Nunatsinni fysisk kontakteqarnissaq tassa timimi, qanoq taasarpaat, attaveqarnissaq timikkut. Soorlu nunani allani nalusarpaat naapitsiniaraangama inuk qanoq ittuunersoq. Taava nunatsinni ima nalunngitsigivugut, toqqissisimaffigisinnaasarpagut inuit nalukannerneq ajoratsigit qanoq ittuunersut. Ja. Taava naapinnissaq ajornannginnerusarpoq nunatsinni. Taava soorlu nunani allani psykopaatit nalullugit kikkuunersut. Soorlu. Toqqissisimanarpallaarnani. Ja, ulorianartorujussuarmi. Ja. Taava paasinarpoq taanna maani taama tamalikanneq. Ammaneruvugut maani. Tamalikanneq. Ammaneruvugut immaqa taakku kusanarneruvoq taava. Ila. Ja. Qanoq. Immaqa taava seksuel kisiisa. Ha? Nerigaangat tuaviortarneq taassumalu atortarparput. Seksualitet aamma. Seksualitet. Kisianni sensuelt aamma malussarissutsigut taakkua. Immaqa qanilliumilaassuutit. Yes. Ja. Taava social medianeriarutta suli. Taanna naapitsisarneq ajornanngissusaa qanoq illit isumaqarfigit, ai soorlu allaqateqariaannaavugut taava ingerlaannaq naapipallaannariarlugu puioqqillugu. Taava taakku illit qanoq isumaqarfigit? Uanga pingaartippara retningslinje, tassa ilusissaanut soorlu immaqa iliuusissanut ilinniartinneqartariaqarpugut. Tamatta soorlu immaqa arnanut allaqattaarneq, hej, arnat immaqa 50 allaffigalugit, hej, ajunngilaq, sorujoq, immaqa taamatut. Aap. Peqqinnarnerpaajunngilaq social media. Soorlu takorluussavarput aamma piviusumik qanoq pissuseqarnerluta. Arnarniarneq ajorput angutit ullut tamaasa arnanut ilassioqattaarlutik. Arnarniarneq kompleksiunerujussuuvoq imaluunniit anguterniarneq. Soorlu inequginninneq. Taava immaqa isikkut toqqarlugu isigisalerlugu immaqa flirtertarput. Aap. Inuit. Taava takorloorutsigu piviusumik qanoq isikkoqartussaava arnarniaruma, imaluunniit anguterniaruma. Taava social mediamut qanoq isikkoqarpa. Taavalu taakku marluk assigiinngissuseq, ila ungasittorujussuusaramik. Ja. Ilai inuit hejimik allattartut, piviusumilluunniit immaqa ittoorpallaarlutik. Ja, ilassioriarlutik social media taava ilumoortumik takullugu. Oh. Ja, ila. Nalunannginnerujussuugami social media. Taava piviusumiinnissaq pingaaruteqarnerujussuulluni. Taava immaqa social media arnarniartaraanni. Immaqa imminut unammillertoqarsinnaavoq piviusumik arnarniartalernissaq. Ja, soorlu arlaanniluunniit takugaanni pinnertumik ilassilaarlugu. Immaqaluunniit ornilaarlugu, oqalutilaarlugu. Taanna siunnersuutigiinnarnerurpasippoq. Ja. Ja. Qanoq. Takuakku, ja, tassa takuakku arlaat takuakku. Inequnaq, ingerlaannarnillu oqaqqinngillat ilumut. Ja. Taava isiginnaartugut. Vinkerl. Prikkerlu. Tuinappi. Isiginnaartutsinnut qanoq siunnersuuteqarsinnaava taamatut, qanormaa, kingullermik naapikkatta taama assersuutigivaat taamani naapitsisariaaseq taavalu ullutsinni. Social mediamiinnerugami massakkut taamani inuttut. Toqqaannaq. Taava qanoq siunnersorsinnaavigit taamatut soorlu orninniaraanni immaqaluunniit qanoq inuunivimmi arnarniarniaraanni, ja, anguterniarniaraannilu qanoq iliorsinnaappat? Taava datingkultur taanna nunatsinni aamma pikkoriffigivallaannginnatsigu. Ja. Taava uanga amigaatigisarnikuuara gentleman Taanna. So, nunatsinni immaqa kulturerput kimit taanna kimeqarnermik, gentlemaneqarpallaannginnamik. Taava taanna gentleman arnanut pissuserinnissaa, taavalu arnat aamma angutinnut, tassa immitsinnut pissuseriffiginissaq. Taava immaqa inequgisam, qanormaa, qaaqqusineq, iggassineq, immaqaluunniit pisuttuaqatigiinneq. Arlaannik sammisaqarnissamut initiativimik immaqa. Ja. Siulliulluni aperaluni, arlaannik kaffisorusuppit? Paskuutiliarluni arlaannulluunniit. Tuaviornani. Ja. Eqqissiivilluni ingerlalluni. Ja. Aamma social mediamik nalunanngingaarmat. Ullutsinni allaqatigiinnerluni naatsuaraasinnaasarpoq. So, hej, hej du. Ajunngilaq, ja, maannarusuppit? Ja. Taava. Netflixissuugut. Netflix and chill. Assorujuk taanna ersarittorujussuuvoq nunatsinni aamma uteriittarnerparujuit. Immaqa takunerusarpara aamma arnani kammalaatinni anguterparujuinnaq uteriiffigitittartut. Taava qanoq ilaatigut peqqarniissinnaasarluni. Massa nassiusseriasaartut, soorlu dick picturesinik. Taava, ja. Siunnersuut inut tornillugit. Ja. Illoqarfiup inequgisornissinnaarlugu. Ja. Aamma ilaa taanna killissamik qaangiinerugami. Og sende pikbillede. Taava siullermik tassami assinnik nassiussisassanngitsut taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Ja. Aamma arnat nassiussisassanngillat. Apereqqaarlugit soorunami. Toqqissisimappata aatsaat. Ja. Taanna qanormaa taasarpaat personlig, inuttut krænkertigisalluni taamatut piumasarinngisamik nassitseriasaarluni. Ja, killissamik qaangiiffigitinerugami. Tujorminartuullunilu. Ja. Amerlanertigut tujorminartarpoq taamatut soorlu pitikkaangamik. Tusaraangakkit nalunngisakka arnat taamatut nassiffigitissimasut tujormigiummertarpaat. Soorlu piumasarinngisaminnik nassitseriasaarlutik. Taava, ja, toqqissisimaqqaarluni aatsaat. Arlaannik naapereerluniluunniit immaqa iluarnerussaaq. Ja. Nalunngisariilaareerluni. Taava, ja. Ja. Napeerluni. Mianerisassarivagut aamma inoqatigut social mediami. Ja. Aamma sunneerujussuartarami nalusamik. Soorlu assersuutigiinnarluguluunniit arlaat taamatut nassissineq. Nassitseriasaarpat arnaq arlaat ataaseq. Taava privatliviani sunniuteqarnerlussinnaavoq. Ullorluunniit ataasiinnaq. Akianinngaanniit eqqarsaatiginngivillugu akianut qanoq sunniuteqartussaanersoq. Ja. Taava aamma sooruna immaqa aperi sooruna pisariaqartikkiga nassiussornissaa. Ila. Taava aamma soorunami apereqqaartuaannarnissaq. Ilaatigut inup nammineq aqussinnaaneq ajorpaa. Taanna nassiussuineq kisianni killeqarpoq. Taava immaqa aamma social media seksualitetimut tunngasut killit sumiippat. Immaqa Iviangi nuisasorujussuit assililluni aamma killimmik qaangiinerusinnaavoq. Taava sooruna taanna pisariaqartinneqartoq Iviangi takuneqarsinnaallutik. Soorlu seksuelle billeder. Facebookimiissappat, imaluunniit Snapchatimiissappat soorlu. Ja. Soorlu isikkorinnissarmi amerlasoorpassuit immaqa taanna Facebookikkut uanga aamma nammineq isikkorinnissaq pingaartittarpara kisianni soorlu piviusumik aamma. Ja, piviusorpalaarnerulaartunik aamma ikkussisarneq. Ja. Ja, taanna takussaasorujussuuvoq aamma. Kinaassusiviit eqqornagit. Asseqartartut. Taava allat toqqinnaruit sikkoqarlutik. Taava, ja. Qanormaa eqqarsaateqaraluartoq. Taakku, pornoaviisi. Ja. Taanna killissat allat, allat killissaat ataqqisarnissaat. Ja. Taanna pingaaruteqarsuarpoq. Piumanngikkaangamik uteriiffigeqinagat, soorlu ataqqillugit toqqissisimanngikkaangamik aamma tusarsaasorujussuusarami aamma soorlu illoqarfimmiissimatilluniluunniit, ingammik arnanut uteriiffigitittut, qanoq tujorminartumik. Soorlu naameereeraluarluni taava suli kisianni uteriiginnaavillutik. Soorunalimi aamma killormoorsinnaavoq aamma arnaq uteriissinnaavoq angummut. Taava, tamakkua uanga tusartartorujussuugakkit. Immaqa akulikippallaalaamik. Akulikippallaamik. Taannaana ila qaninnerit. Ja, ja, akulikippallaamik, tusartarpakka taamaasiortoqarsimasoq. Ja. Taava, ja. Taanna arlaatigut aamma aaqqinneqartariaqassaaq. Tusarnaarpisi? Apeqquteqartoqarpa? Ja, apeqquteqarsinnaavusi isiginnaartut, Ulrikkamut immaqaluunniit uannut. Taava, aappariinnermut tunngasinnaavoq, aamma atoqatigiittarnermut, taavalu, assigiinngitsut taakkua taaniittut asanninneq. Taava, ja, apersoqattaaginnarsinnaavusi. Yes. Aperisoqareerpa? All right. Custom. Taava taaniittoq qaqugu apeqqusissiussuugut, Marki? Nå. Apersoreersinnaavusi massakkut. Taava, ja. Sapinngisarput tamaat akiorniarsarissuarmik. Wow. Eqqaamallugu aamma imaattoq apeqqutisi naatsinnissaat. Yes. Takivallaartut taakku tigussanngilagut. Qianaagut. Ata, qulequtallu aamma. Asanninneq taanna eqqartoraanni. Aappariinnermi, aamma takussaasorujussuuvoq asanninneq ujartortorujussuugaat kisiannilu nalullugu qanoq imaattorsinnaanerlugu, qanormaa, angusinnaanerlugu. Taava taanna, peqqutaasarluni amerlasuut soorlu qimaqattaarlutillu, allanik aappaqaqattaaginnaavillutik. Taava illit qanoq taanna eqqartorsinnaaviuk? Siullermik, asanninneq aappariinnerlu immikkoorput. Soorunami asannileqqaaraangatta taava aapparilertarparput. Taava kisianni aappariinneq suliassaavoq soorlu inuttut ineriartornertulli. Inuunerput suliariuaannarparput nalusatsinnik. Ja. Taava, aappariinnerliornermi qimaqattaartut on and off-it konflikteqartaramik. Taava soorlu eqqarsaatigutigut uanga eqqarsaatikka aapparmalli eqqarsaatai assigiinngitsuupput. Misigissutsigut assigiinngitsuupput. Taava aporaaffeqalersinnaavugut tikkuartulerluta. Ja. Taava tikkuartuinitsinni uagut pisuujumanngisaannarpugut. Tassa aappariinnermi on and off problematik siulleq. Immaqa soorlu taanna pisuunngisaannarneq. Ja. Taava immaqaluunniit, aaqqiagiinngерnermi ajunngilarmi uanga suna tamaat pisuussutigivara soorlu. Taattantia foti immikkoortiterisinnaannginneq. Aam. Taava on and off-i konfliktiinnaasarpoq tassami aaqqiagiinngissutsit. Taava kisianni amerlasoorpassuit ajornartorsiutit inuttalersorneqalertaramik. Soorlu uagut aappariinnerliortuugutta taava uanga illit, inuttat ajornartorsiutigilissuara. Uffa ajornartorsiut illit inuttanninngaanniit avissaaqqasut. Taava inooriaatsimi, isiginnittariaaseq imaalertarluni, tassa taannamiuna taamaakkami uanga taamaattunga. Tikkuartuineq. Tikkuartuilluni. Taava tikkuartuissanngikkutta aappariinnitsinnut qanoq iliussuugut. Taava siullermik tarrarsuut qiviarlugu. Aap. Uagut immitsinnut qiviartussaavugut. Inuppassuit aamma imatut inissisimasinnaasaramik. tikkuartorlugu. Taava taassuma pissusilersuutai isiginiangaaramik. Allaat atuakkanik atualertarlutik. Psykopati pillugu, narcissisme pillugu. Pulaffigingaaramik, paaserusungaaramik inuk taanna. Uffa qanoq, uffa una uagut nammineq qannartatsinninngaanniit isigisarput, tassaavoq taanna takusassarput. Taava soorunami psykopati narcissismilu pillugu atuarukkit ilinnut attuumassuteqartoq, så er det det, jeg ser. Taava taakku ilinnut tunngassapput. Uffa piviusumik uanga imminut ikiornerusinnaavunga aperalunga illit qanoq ippit? Illit qanoq iliortarpit? Illit pissusilersuutit suusarpat? Imminut uagut aatsaat aallaavigilersinnaagutta aappariit. Ja. Taava aappariilluarusunneq aamma uagutsinninngaanneersoq. Soorlu amerlasoorpassuit aamma imaattoortaramik, aappartaassaanga imaattumik. Taava taamaattumik aappartaaruma tassa aappariillualissuugut. Uffa uagut inissereerlugu. Uaguuna kisimi aappariilluarsinnaasugut uagut nammineq aappaalluarutta. Soorlu tassanngaanniit sorpassuit inissitsiterneqarsinnaavoq. Taava uanga qanoq aappaalluarsinnaavunga aappannut. Suut kissaatigivakka aappariinnitsinni. Pissusilersuutit suut akuerinngilakka. Sorpassuusinnaapput aappariinnermi. Ja. Taava kisianni asanninneq allaavoq. Asanninneq sumi tamaani malugisarparput, misigisinnaavarput. Qimmiut meeqqagut ilaquttagut kammalaatigut asasarpagut. Taava aapparput, soorunami asasarparput. Kisianni asanninneq imatut sakkortutigisinnaasarpoq allaat toqumik kinguneqarsinnaasarluni. Kisianni taanna asanninneq inummik pinngitsuuisinnaajunnaarnermik pilersitsisarami. Asanninnerunngilaq. Ja. Taakku aamma marluk immikkoorput. Immikkoorput. Taava inummik pinngitsuuisinnaajunnaarneq personafhængighed. Katsorsagaassaasarpoq taanna. Aamma sakkortuumik inunninngaanniit pigineqartarami. Taamatut inummik pinngitsuuisinnaanneq, qanoruna? Pinngitsuuisinnaajunnaarneq. Pinngitsuuisinnaajunnaarneq. Taanna kingunerisarpaa ila, soorlu aappaqarunnaarlunilu allamut aamma aappartaaqqilluni. Taava tulleriiaarilluni kisimiissinnaanani. Ja. Aamma atoqatigiinnermik pinngitsuuisinnaajunnaarneq. Taakku nunarsuarmi katsorsarneqartarput, aamma maani nunatsinni katsorsarneqartarput. SLAA aamma taasarpaat, Sex and Love Addiction Anonymous. Taava taakku aamma inuunermi ulorianartorsiortitsisinnaagamik katsorsagaasarput. Soorlu assersuutigigukku, kærlighedshistorie, Romeo og Julie. Aap. Ila asanningaarami asannissuarlutik kisianni piviusortaa qiviassagutsigu inummik pinngitsuuisinnaajunnaarnerugami. Asanninnerma. Soorunami asavaa kisianni allaat toqullutik Ja, qanormaa una naanerani, imminut. Romeo Julia. Julia. Ja. Aap. Romeo Julia. Julia toqummat taava Romeo imminorpoq. Taava Julia iterpoq. Aa. Ja. Oh my God, aatsaat tusarpaa taava. Ajo. Taava Julia aamma toqorpoq. Haja. Oh my God. Kisianni taanna asanninnermut attuumassuteqartoq, det er romantiserende kærlighed. Ja. Taava piviusortaa inummik pinngitsuuisinnaajunnaarneq. Taanna eqqaariarakku filmi. Aamma social mediamilu filminilu assigiinngitsorpassuit atuakkat romantiseereersuartarnerit tamakkua atorneqarusuttartorujussuugamik. Takussaasorujussuusarput massakkut soorlu Facebookimi assit, life goals, imaluunniit relationship goals, taakku soorlu takorluukkapikanerujussuarmiittut. Taakkua peqqutaallutik aamma, qanormaa expectation, qanormaa ilimagisaqalertarami. Naatsorsuutit. Ja, naatsorsuutigilertaramikku. Imaluunniit aalajangereerlugu taama toqqissaappaqarusuppunga. Taava kisianni ilumoortortaa. Taanna eqqartulaariarutsigulluunniit. Ilumoortortaani inuk immikkut ilinniartussaagaluarpoq. Taava piviusut allaasorujussuuvoq. Piviusut allaasorujussuuvoq. Taama pakatsisarneri aamma tassani annertoorujussuusarami. Ulorianarsinnaapput ila tamakkua. Assut. Aamma qanoq ulykkelighed qanormaa. Pilluannginnermik kinguneqartarpoq. Ja. Qanormaa aamma eqqaamanngikkikka qanoq annertutiginersoq kisianni nunarsuaq tamakkerlugu massakkut inuit soorlu aappaqannginnertik pillugu soorlu deprimeerartorujussuupput. Taava eqqartoriitaarparput aatsaannguaq taanna imminut qiviarnissaq. Aamma imminut qiviarnissaq pingaaruteqarnerpaagami. Taava taanna illit qanoq oqaaseqarfigilaarniaruk. Soorlu. Ila imminut qiviarnissaq pingaaruteqarpoq. Taava kisianni aamma sorpassuugami soorlu kulturitsinni imaluunniit peroriartornitsinni uagut kalaallit naleqartitagut allaanerupput inuiaat allaninngaanniit. Taava qanoq isigisagut ilaartarpagut aappakaaninngaanniit siuarsimavallaannginnata aappakaat oqaloqatigiissinnaannginnamik, isigiinnarlutik ilaarsisarput qanoq pissuseqassanerlutik. Taava uagut aamma. Nitsilaakkit taakku. Taava uagut aamma kalaallit isigisagut ilaaginnartarpagut. Tassami kalaaliinnaanngitsoq nunarsuaq tamakkerlugu. Ja. Taava uagut isigisagusuuppat aappariinnermut tunngasut, asanninnermut tunngasut. Soorlu asannittariaat tallimat assigiinngitsut oqalugiutigisarpakka. Taanna Amerikkarmiuuvoq Carrie Chapmanimik atilik. Ægteskabsrådgiver, katinnikunnik siunnersuisartoq. Taanna ukiut 25 aperisarsimagami. Asanninneq illit qanoq paasiviuk? Taava inuit tamarmik allanik akissuteqartarsimagami. Taava takulersimavaa tallimaappat assigiinngitsut asannittariaatsit. Taava tassani asannittariaatsimik inuk asanneqanngitsutut misigisimasinnaassarpoq. Kisianni taava soorlu nunatsinni asannittariaaseqarpugut timikkut qanilaassuseq. Asavakkit oqaaseq aatsaat qanittumi atorneqartalerpoq. Immaqa ukiut 20-t iluanni. Inuppassuit asavakkit oqaaseq tusaanikuunngilaat peroriartornerminni. Kisianni asanninnermik malugisaqartarpugut soorlu immaqa igganneqarluta, pikkunneqarluta, eqitaarneqarluta. Taava soorlu Amerikkarmiut I love you oqaannaavitta. Taanna asannittariaaseruvaat oqaatsinnut pikkorillutik. Taava soorlu kulturitsinninngaanniiusinnaavoq aamma asannittariaaserput. Aamma eqqaalaarsinnaavakka assigiinngitsut taakku tallimat asannittariaatsit. Ja. Oqaatsit nersualaarinninneq inoqarpoq pingaartikkaat, inequnartutit, pikkorittutit, oqaatsit pingaartitsisut. Taava inuit ilaasa kiffartuussineq arlaannik suliassanik arsaarinnittarput. Soorlu uanga aaqqissussavakka, uanga taamaaliussuunga. Aap. Taava asannittariaaseqarpoq timikkut qanilaassuseq tuterujoorluni. Taava inuit taanna asannittariaaserinngikkaangamik ipianngusarput. Taava tunissutit poortukkat. Inoqarpoq asanninneq takutittarpaat tunniusserusullutik. Taavalu piffissami atueqatigiinneq. Taakkuupput asannittariaatsit tallimat. Aap. Taava soorlu aappaqaraanni poortukkanik tunioraasoq. Taava nammineq taanna asannittariaaserinagu, taava tunisiinnarluni, aa, qujan. Taavalu poortukkamik tunniussaqarneq ajorluni. Ja. Taava asaneqanngitsutut misigisimasinnaavoq. Taava aamma soorlu timikkut qanilaassutsimik asannittariaaseqarluni. eqitaarneqanngikkaanni taava immaqa asanneqanngitsutut misigisimasaq. Ja. Taava taakku aallaqqaammut eqqaasatit inuit marluk assigiinngeqqinnaanik pingaartitallit inuunermi. Ja. Taava siunnersuutigineqarnerpaavoq assiminik nassaarnerussasunik immaqaluunniit qanoq? Pingaaruteqarnarpoq aappaqaraanni asannittariaasia paasissallugu, taava asanninnermik tassami takutitsiffigiumagaanni taanna tunniuttassallugu. Taava imminnut ilinniarluarlutik taamatut. Ja. Aamma ersarittartorujussuupput inuit suna asannittariaaserineraat. Immaqa ullorluunniit ataaseq ilagigaanni inuk paasinartarpoq suna asannittariaaserineraat pissusilersuutikkut. Nammineq uagut pingaartitagut tunniuttaratsigit taava tunniussaq taanna isiginiarneqaannarsinnaavoq. All right. Ja. Oqaatigeriarakku ersarittorujussuupput. Taava. Apeqqutit. Sammilaarniartigu. Una pinnikkat siulliutiinnarpara. Isak Eriksen aperisimavoq: Aappariinnermimi allaserisarneq qanoq ippa? Allasiortoq. Ja. Taanna allasiortarneq soorunami tatiginninnermut sequtserineruvoq. Aappariinnerup iluani isumaqatigiissimagaanni allasiortassanngitsoq. Ja. Taava kisianni allasiortoqarsimatillugu susoqartarpa? Taakku pingaaruteqartorujussuupput eqqartussallugit, oqaloqatigiissutigillugit, sooruna aappaasut allasiortartoq. Aamma allanngortinneqarusunnersoq immaqaluunniit akuerineqarusunnersoq. Ja. Amerlanertigummi aamma ila, soorlu aappariikkaanni tunnganngisaannarpoq aapparisamut allasioraanni. Imminoruna, nammineruna allasiortoq taanna arlaannik immikkut peqarami taamaasiortartoq soorlu. Ja. Usikkerhed angisoorujussuusinnaavoq. Immaqaluunniit aamma aallartilaaratta eqqaasat taanna pissanganartorsiorusuttarnera. Taava, ja. Aamma allaleriariaatsit assigiinngitsorpassuugamik. Ilai allalerisarput kiffaanngissuseq misigerusullugu. Ilai allalerisarput asaneqarusullutik, piumaneqarusullutik. Aamma ilai arnat, assersuutigalugu, soqutigineqanngikkunik, immaqa qanilaassutsimik tunineqarneq ajorunik, pinnerineqarneq ajorunik, soorlu misigigunik aappamininngaanniit soqutigineqarnatik. Taava ujartulikkajuttarpaat allaninngaanniit soqutigineqarnissartik. Aamma soorunami angutinik taamaassinnaasarpoq. Kisianni apeqqutaasarpoq aappariinneruna qanoq ittoq atugarineqartoq. Ja. Taava allasiornermut tunngasut soorunami inummiipput. Ilai imatut misigisimasinnaasaramik, uangaana naammannginnama aappara allasiortartoq. Soo. Kisianni immitsinnut inummut allap iliusai akisussaaffigisinnaannginnatsigit soorunami taava uagutsinnut tunnganeq ajorpoq. Ja. Taava tunngassuteqanngisaannarpoq soorlu aapparisamut. Aamma assigiinngitsuugami asanninneq, aappariinneq, taavalu atoqatigiinneq. Inuit taava ilaasa atoqatigiinnertaa imatut soorlu. Nå, aappara asavara kisianni allamik atoqateqarneq. Taava taanna allamik atoqateqarnertaa asanninnermik attuumassuseqartinnagu. Taava aappaasoq misigisarsinnaavoq soorlu taanna asanninnermik tassami allamik atoqatigiinnermut tunngatikkamiuk taava, ja, asanninnermut tunngasoq. Kisianni taakku Tassami amerlasoorujussuupput. Ataa inissillualaariga qanoq amerlatiginersut taanna soorlu seksualitet aappariinneq tamakku asanninnikujussuit qanoq imaqartiginersut. Taava inuit apeqqutaallutik taamatut, una taamatut atoqatigiinneq asanninnertut isigivaa aappaa asanninneq allaaneruvoq qanilaarneq atoqatigiinneq minnerulluni. Taava taakku inuit assigiinngissusaat immikkut pingaartitaat aamma amerlarsuarput taakku soorlu aporaannermik peqqutaasinnaasut. Taanna tupigilaarpara. Taava aamma aappariinnermi oqaloqatigiinneq pingaaruteqartartorujussuuvoq. Oqaloqatigiissinnaanngikkaanni atoqatigiinnermut aamma ajornartorsiortitsisinnaasarpoq. Ja. Taava oqaloqatiginnginnermi ila aamma imminut tatigineq apparsinnaavoq. Inooqateqarutta oqaloqatigisinnaanngisatsinnik taava. Sorpassuupput una aappariinni oqarsinnaanngilagut soorlu allasiorneq ajortuuvoq. Allasioqqusaanngilagut. Taamatut oqalulerutta nalilersuilissagatta taavalu inerniliilerluta. Aamma inuppassuaqarpoq allasiorneq soorlu aappariippassuaqarpoq allasiorneq inuttut ineriartuutiginikuusaat qimassutiginngikkaluarlugu kisianni aamma allaat qujamasuutigilersinnaasarpaat taamatut pisoqarnikuummat. Aaqqinneqartuaannarsinnaappammi. Taamaallaat oqaloqatigiilluarsinnaanissaq taanna. The key. Matuersaat. Kode, ja. Taava aamma soorlu fundamental soorlu qanoq. Pingaaruteqartorujussuit uku isumakkeerisinnaaneq akuersisinnaanerlu soorlu. Soorunami aap inuit tamatta kukkujuitsuunngilagut. Taava kukkunigut nalilersorneqartuassappat, eqqartuussulaasuassappata aamma ajornartorsiutigut alliartuaassapput. Taava aamma aappariinnermi isumakkeerinninnissamut qanoq, periarfissatsialaasarput. Inuttut ineriartornerugami aamma taanna. Ja. So, assorujuna eqqarsaatinniittorujussuugami uanga Kalaallit Nunaanniittut inuusuttut ingammik. Aappariittarneq tukattorujuugami, tassa uanga isigisanni, isumanni. Imaluunniit takusartagakka inuit aappariittut tukarrattartorujussuupput. Sujallallutillu qanoq. Aporfeqalaaraangamillu qimallutillu taava maqaasileruni uteqqikkuni taava on and off-eqattaarlutik. Taanna asanninneq ujartorlugu kisianni kukkusumik. Taava taakkua inuusuttut aappariittariaasaat tukattoq qanoq aaqqinneqarsinnaava apeqquterujussuugaluarpoq. Kisianni qanoq aaqqinneqarsinnaappat? Soorlu qanoq iluamik ujartuinerusinnaappat soorlu. Aappaqarusukkunik. Imaluunniit naapittagaqarusukkunik assigiinngitsunik. Siullermik imminut ilinniarnissaq. Taanna imminut uagut ilinniarnikuugutta, kinaavunga, sorusuppunga inuuninni. Imminut nalusorpassuit aappariissinnaasaramik. Taava imminut nalugaangatta imminut tatigineq ajoratta. Ja. Taava aporfippassuarnik peqalertarpugut imminut tatiginata aappaqarniarluta. Taava assersuutigisinnaavara soorlu nunani allani uku assersuutigiinnarlugu Polenimi imaattarsimapput aappaqaqqusaanngillat, 18-inik aatsaat ukioqarluta aappaqaqqusaalertarput, qanilleqqusaalertarput. Uagut nunatsinni nalinginnaasuugami 12 13-inik ukioqarluni inequgiilerluni, immaqa apartagaqalerluni. Taava aallartiaartarnermik uagut nunatsinni. Taava atoqatigiinnermik atoqateqaqqaarneq siusippallaarujussuarami. Taanna aamma fysiskimik tassa timitta piareersimassusaa soorunami kommuni piareersimasarput kisianni tarneq piareersimanngitsoq ila aappartaartarami. Taava Kingusinnerpaamiitsinnissaa. Sapinngisamik aatsaat soorlu ukiut imaluunniit 18-it tungaanut qanitsinneruniarsaralugu. Ja. Imaluunniit inerilluaqqaartillugu soorlu eqqarsartariaaseq immaqaluunniit. Imminut nalunngilluartariaqarami inuk. Ja, assut. Nå, immaqa apeqqutit uterfigeqqilaarutsigit. Yes. Ja. Taava, nuussilaariarlugu. Kirsten Stenholt Mikaelsen allassimavoq, aperisimavoq: Tatigeqatigiinneq aappariinnermi qanoq anguneqarsinnaava? Amerlasuut takisinnaagakkit tatigeqatigiinngitsut. Taava imminut tatigeqatigiinneq qanoq anguneqarsinnaava? Siullermik taanna. Imminut tatigisariaqarpugut. Inuk imminut. Tatigisariaqarpoq. Ja. Tatiginnissinnaaguni. Taava kisianni soorunami aamma unneqqarinneq. Taanna unneqqarinnginneq. Tassa taanna tatiginninnermik tassami equtitsisartoq, imaluunniit sequtserisartoq. Taava taanna unneqqarinnissaq pingaaruteqarnerpaajugunarpoq tatiginninnermi. Taava imminut unneqqariffiginissaq. Taava aamma inuppassuit inoqatiminnut tatiginninnermut tutsitsilertarami. Naa uanga una tatigisinnaanngilara imminut. Kisianni taava uagutsinnut utertittarnissaa. Imminut qanoq tatiginerulersinnaavit. Suminngaanneerfia nassaarisariaqartarpoq. Taava aamma suliassaasoq alloriarnerupput, ullormiit ullormut imminut tatigilersinnaanngilagut ila suulluunniit qallunaatut ila selvtillid taava selvværd. Imminut naleqartinneq, imminut tatigineq. Taava imminut naleqartissinnaavugut, taavalu imminut tatigineq annikissinnaavoq. Taava aamma killormoortuani imminut naleqartinnata imminut tatigineq qaffasilluni. Taava taakku equngagaangamik inuttut ajornartorsiulertarpugut. Taava inuttut imminut naleqartinneq qamani maluginiarukku suna malugisarpara, suut misigissuseq taava asanninneq, imminut naleqartinnermi pissusilersuutikka suuppat, eqqarsaatikka suuppat, soorlu imminut naleqartissinnaanngilanga ularikka sianiittutit, arlaannik imminut eqqarsaat nuanninngitsuniorarlugit. Kisianni taava imminut naleqartinneq sunngikkaluarumaluunniit maani sunanga taava imminut naleqartissinnaavoq. Kisianni taava imminut tatigineq aktivitetinut immaqa sulianut tunnganerujussuusarami. Taava soorlu imminut tatigisarpugut badmintonertaruma trænersuarnikuullunga taava qaffakkiartuaassaaq imminut tatigineq. Taava aamma inuunermi taamaakkami aappariinnermi imminut tatigineq sungiusagassaavoq. Taava aamma mental træningiinnaavoq soorlu timigissartarfimmi trænerluni. Ja. Annertoorujussuupput ilinniagassat. Ataasiinnaanngilaq sammisarsa kisianni soorlu imminut qiviaqqaaraanni suliassarparujussuupput tassunga killinniaraanni tatigeqatigiinnissamut. Ja. Taava eqqartornissaa qanoq, sooruna imminut tatigineq pingaaruteqartoq uagut aappariinnitsinni taanna aperisumut taanna immaqa. Taava aamma qanoq imminut tatiginerusinnaavugut. Taavalu aamma suut pissusilersuutit uagutsinnut atussavagut imminut tatiginerussagutta. Ja. Taava taamatut imminut tatiginissaq anguniaraanni ilinniassallugu annertunngilaq. Allatuulli soorlu sungiusagassaannaavoq, soorlu uteqattaartiginnaavillugu, sungiusaannaavillugu tigunissaata tungaanut. Soorlu assigiinnarpaa pattagiaq ilinniarlugu. Aallaqqaammut naluarpoq qanoq atussanerlugu. Kisianni uteqattaaginnaavikkutsigu soorlu ullut tamaasa sammillattaaginnartarlugu. Taava sumorujuk killissinnaavoq. Taava assigiinnarpaa aamma soorlu eqqarsaatigigaanni taama nalunanngitsigisutut immaqa iluarsinnaavoq inissinniornissaa. Aamma imminut tatigisariaqanngilagut sumiluunniit tassami. Ajunngitsuuvoq aamma imminut tatiginnginneq piffissani ilaanni soorlu oqalugiarnikuunngisaannaruma taava imminut tatigeqqissaarlunga oqalugiarnissara taanna realistiskiunngilaq qanoq taanna. Ja. Taava soorlu, okay, ajunngilaq imminut tatiginngikkaluarlunga sassarlunga oqalugiassuunga soorlu. Soorlu, man må starte, hvor man er. Ja, aallaqqaataanerpiaq aallartittariaqarpoq. Så. Taamaammat misilittaaneq pingaarnerpaajuvoq. Taavalu ammaneq immaqa. Taamatut soorlu ersigigaanni oqalugiarnissaq, eqqaariarakku taanna. Ersigigaanni oqalugiarnissaq imminut tatiginani kukkoqinagami immaqaluunniit nalugamiuk qanoq oqassinnaanersoq. Soorunalimi nalunarpoq qanoq ingerlassanersoq misilinnikuunngikkaanni. Taava aallartiffeqartariaqarpoq arlaat sunaluunniit soorlu alloriarneq siulleq. Plum. Taava tassanngaanniit ingerlatiinnarlugu tassa. Ja. Allanik aperisoqarpit? Apeqqutissat takusinnaagit siulliit. Sorlermiittut. Siullerpaat, siullerpaat, Tuperna Steenholdt. Aam, aana, Tuperna Steenholdt aperisimavoq. Inertariaatsit arnani angutinilu eqqaareerpisigit? Suli eqqartunngilagut taakku. Atoqatigiinneq suli tikinnginnatsigu. Ja. Kisianni eqqartorsinnaavarput. Ja. Inertariaatsit aqqaniliupput arnami, taava angutimi arfineq-marluk. Taava inerneq imaattuun qarasamiippoq. Uani aktivitetinik tareqarpugut eqqarsaatigut soorlu. Ullaakkut iterut suliassagut maanngarnissannut eqqarsaatit, taakku soorlu suliassatsinnut attuumassutillit taakku eqqarsaat aktivitetinik taava qaminngasariaqarput inernermi. Taanna pingaarnerpaajuvoq. Taamaattumik atoqatigiinnerup iluani allanik eqqarsaateqartannginnissaq soorlu. Atoqatigiilluni aajuna assi equngavoq. Taava inerneq ajulerluni. Arlaatigulluunniit eqqarsaat disturbing, forstyrrende tanker. Taava inerneq arnami timaani amerlanerupput arnaq iloqarami. Taava iluani nervecelerparpassuugamik. Malussarissorujussuugami arnat timaa. Naluara maannakkut eqqartussanerlugu taakku. Ja, ajunngilaq eqqartuinnarsinnaapput. Klitorissi taanna arnaq inertarfigivaa nalunannginnerpaaq. Taava sprøjteorgasmeqarpoq. Taanna sprøjteorgasmemi arnaq serpartarpoq. Taava inuppassuit isumaqartarput quisoorsimasoq immaqaluunniit. Aap. Masarujussuartoq. Kisianni sprøjteorgasmiuvoq. Taavalu quiuneq ajorpoq, kinguaassiuutit pullattaramik, quup aqqutaa matusarami bakteriat isaannginniassammat. Taava taanna matoqqanerata, kisianni quup aqqutaata masaa, tassa taanna nuki sukakkaangami anisartoq, quup aqqutaata masaa. Taava inuup timaata aapa. Naa, taanna. Aja, naa. Nej. Paasinngitsoorpara. Det er ikke noget. Okay. Men det er bare fordi, at quup aqqutaata masaa, det rimede til Ah, okay. Jeg sender dig et link. Nå, taava skedeorgasmeqarpoq, taanna utsut sukaqattaarneri, det er skedevæggeorgasme. Aap. Taava aamma livmoderhalsorgasmeqarpoq. Utsut iluani malussarinnerpaaq sukaqattaaraangami. Tassa taanna arnamut iluarnerpaaq. Inerneq. Taava, hvor er vi oppe på? G-punkt orgasmeqarpoq. Taanna G-punkt assortuussutigineqartarpoq. Ilumoortumik G-punkteqarnersoq arnat kisianni. Aap. Nakorsat taanna assortuussutigisarpaat. Kisianni G-punkt taanna orgasmiuvoq aamma malussarinnerpaajuvoq utsut iluani. Taava analorgasme, vagusnerveqaratta itikkut. Taava taanna soorlu anaraangatta iluartarpoq. Vagusnerve aqqusaarneqartarami. Aap. Taava taanna vagusnerve. Aap. Ima. Nå. Det er bare vagusnerve. Aap. Nå. Taava timi tamaat inersinnaavoq qiiaammerluni immaqaluunniit spastiske bevægelser. Timi aqussinnaanngisamik imaattortaq. Qisuariarsinnaasarpoq. Ja. Taavalu erogene zoner, sukkulluunniit timi inersinnaavoq. Soorlu, hvis man er lammet, qanormaa taasarpaat kalaallisut? Aalasinnaanngitsoq. Lammet. Ja, soorlu, hvis man er lammet. Taanna, Ja, aap. Timi malugisaqarsinnaanngitsoq, aalasinnaanngitsoq kisianni assakkut malugisaqarsinnaaguni taava tassani orgasmertoqarsinnaavoq. Aa. Sianiutigut stimuleriinnaavillugit orgasmersinnaapput. Aap. Aa. Taava erogene zonit, oral orgasmeqarpoq, siggukkut inerneq, siutikkut inerneq, isikkakkut, sukkulluunniit inertoqarsinnaavoq. Assaami. Taava ima siuti. Siuti. Taakku angutit eqqaavingaanni, immaqaluunniit arnat kisimi. Kisianni aamma angutiniipput. Aap. Assigiilaartorujussuupput arnallu angutillu. Ja. Hvad har jeg sagt? Klitoris, G-punkt, sprøjteorgasme, skedeorgasme, livmoderhals, helkrops, anal, Assa. Sunama taaginnaq. Erogene zoner. Aap. Ja, sukkulluunniit. Ja. Aap. Taava så mangler jeg tre, og det er ultimativ orgasme, toquararluni ineqqartarpoq. Assa, sakkortoorput. Sakkortoorujorujussuuvoq taanna inertariaaseq. Aap. Aamma qaqutigoortarpoq. Kisianni taava inuit ilaat illaannalertarput, ilaat qiaannalertarput. Taava ultimativ orgasme taanna taaneqartarpoq. Taava, taava soorlu toquararlutit ineqqissaarlutillu taava silaarutiinnarpajullutik. Silaarutiinnarpajullutik. Aap. Taamaattumik franskit taasarpaat orgasme den lille død. Aap. Den lille død. Tupannassooq taamaattumik ilaarlugu. What? Susaruna? Ilaat taava naasuararpassiusoq qilaliartuusiusallutik. Aap. Yes. Taava qanormaannaat orgasmeqarpoq allami aamma. Cortexiuvama. Cortex. Nå, kisianni taanna soorlu træneraanni, taava stolpit marluk imatut paaralugit. Niunik imatut qummoortiinnaavillugit. Marluutillugit imatut. Aap. Sukaqattaaginnaavillugit aamma taanna inertariaasiuvoq. Trænerluni inertoqarsinnaavoq. Aap. Nukiit sukaqattaaginnaavikkaanni taava inernermik kinguneqarsinnaasarluni. Aap. Taava tangajorluni. Tangajorluni. 10 procentimik inerneruvoq tangajorneq. Bekræfterniarlugu. Ja. Paasiniarlugu. Yes. Assaami amerlangaaramik. Ja. Taava, der var en mere. Sunamaanna. Hvad har jeg glemt? Skider løber. Atagu. Livmoderhals, klitoris, skedeorgasme, G-punkt, sprøjteorgasme, helkrops, ultimativ erogene zoner, taanna trænerluni inertariaaseq. Og så. Uanga atiinnalugakkit ilaanngilaq. Ja. Aa. Nå. Oqaasiinnalunngilarama. Kisianni aamma ajunngilaq. Yes. Inertariaasarpassuupput. Ja. Qanoq assigiitsigigamik angutit arnallu inertariaaseq? Angutini taava anusiuna, analorgasme. Aa, aa. Jeg glemte den. Taava ataaseq eqqaassuara. Angutini Anisoorneq inertariaasiuvoq immaqa nalinginnaanerpaaq kisianni inernerunngilaq udløsning inernerlu assigiinngitsuupput. Aap. Taava inerneq sakkortunerusinnaavoq, sakkukinnerusinnaavoq anisoornermi. Aap. Taava tør orgasmeqarpoq, anisoornani inertoqarsinnaavoq. Tantraseximi imaat atoqatigeeriaaseq anersaaq aallaavigalugu ineqqusaannginnami angutit. Taava ukiorparpassuit inerneq ajorput. Ineqqusaapput anisooqqusaannginnamik. Aap. Sunaanneqarpiuk? Tantrasex. Aap. Anersaaq aallaavigalugu atoqatigiinneq. Taava tassani atoqatigeeriaaseq soorlu imaattoq, 9 timer atoqatigiissinnaapput. Assa. Taava uagut inooriaasitsinni atoqatigiittariaaseq sanilliutissagutsigu assigiinngitsorujussuuvoq. Ja. Soorunami. Taava eqqartorneqarsinnaapput. 5 minutter, 9 timer, så. Assigiinngissusaa. Assigiinngitsorujussuuvoq. Men soorlu piffissaq qanoq annertutigisoq pisariaqartinneqartarpoq atoqatigiinnermi. Inuit ilai 2 timer, ilai 6 timer, ilai 5 minutter. Taava ila atoqatigiinnermi inernissaq siunniukkaanni. Taava atoqatigiinneq piarunnaassaaq. Arnat malussarittorujussuusarput. Aammami immaqa angutit. Kisianni soorlu atoqatigiinnermi angut inerniaannarluni atoqateqartoq. Arnap turn offerisarpaa. Taava inernissaq soorunami pingaaruteqarpoq kisianni soorlu anguniarneqartassanngitsoq atoqatigiinnerup iluani. Taava taanna siulliussassaanga. Forspilli, taava ilai 1 minut forspil, ilai sivisoorujussuarmik forspillertarput. Aamma mentalimik forspillertarnissaq. Aap. Imaaliallaat angutit sekundimiit sekundimut perusussusaa aamma takkussinnaasarpoq. Taava ikikkuminartorujussuullutik. Taava arnat ilaatigut piffissaq sivisunerusoq pisariaqartittarluni. Aap. Suliassaanerulerpoq taanna. All right. Taava soorlu inneq immaqa ikittaat angutit taanna taamatut ikittarput taava arnat ima ujaqqamik. Ujaqqanik aallatsinniarsaarsuaq. Immaqaluunniit taanna qisuk. Imaattorlu. Nå, taava angutini taakku vagusnerve soorunami anal orgasme. Taavalu erogene zone. Helkropsorgasme, ultimativ orgasme. Taavalu taanna, qanormaa. Udløsning. Aap. Taava tør orgasme. Tassa anisoornani. Taava G-punktsorgasmeqarpoq aamma angutit. Itip iluani. Taanna nunatsinni iteq paqumigineqartorujussuugami. Atoqatigiinnerup iluani immaqa. Aap. Anguterpassuit piumaneq ajorpaat. Kisianni anisuulernermi iti mangullugu en finger, aap, taava qummut toorlugu anisoorneruvoq taava nuannernerusoq misigisarpaat. Aap. Kisianni amerlasoorpassuit imaattarami naamik misilikkusunnagu. Ja, aap. Tunuarsimaarnerusarami angutit tamakku tungaatigut. Eqqarsaatigillugu taanna eqqaalaariarakku iluarnerusumik atoqatigiinniarpata aappariit. Taanna qanoq ingerlanneqarsinnaava soorlu tamarmik iluarusullutillu, soorlu naammassilluarniaruni oqariaravit aamma inerniarnissaq anguniarneqassanngitsoq ilagiinnerup nalaani. Taava. Siullermik kinguaassiuutit sammineqartorujussuusarami atoqatigiinnermi. Taava aamma porno takkunnikuunerata kingunerivaa taanna. Taava porno kinguaassiuutinik attuumasorujussuugami iviangiit nuluut. Taava atoqatigeeriaaseq immaqa ilaarneqaannartarluni inuusuttuninngaanniit. Ja. Taamatut atoqatigiittarput. Kisianni taava pingaaruteqartorujussuuvoq piviusumi atoqatigiinnermi malussarissutsigut taakku fem sanser. Soorunami mamarnissaq. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Ja, mamassuseq. Aap. Taavalu naamasagut. Taava timimi attuuaneqarneq, sukkut attuuaneqarnuannarineqarpa, aamma qanoq sakkortutigisumik imaluunniit qanoq sakkukitsigisumik attuuaneqassaaq. Aap. Taava isigisat aamma pingaaruteqartarput. Taavalu, hvad er det, jeg mangler? Lugte. Smag. Malugisat. Malugisat, føle. Tusaasagullu. Aap. Nå, aap. Pingaaruteqartarpoq ilisimatitsinissaq soorlu. Feedbackertaratta ilaa nalusatsinnik. Taava kisianni atuaqatigiinnerup iluani, nipimik anillatsitsinngikkaanni taava immaqa nalunarsinnaavoq iluarusunnersoq. Iluarusunnersoq. Det er en måde, vi skal vise qanoq. Takutillugu uannut iliuutsit maannakkut iluarput. Taava nipimik. Imatut nipitoorujussuusariaqanngilaq kisianni tassami. Ja. Inuit ilaat paqumigisinnaasaramikku nipitik anillatsinnissaat taava sungiusarnissaa taanna pisariaqartarpoq. Aammami inummiit inummut assigiinngerrattorujussuusarput. Iluarisat. Nå, aperisoqaqqippa allanik? Nå, kisianni soqutiginarsuaq aamma. Qassiup isiginnaartut? Massakkut 151 isiginnaartut. Oj. All right. Nå, immaqa taava aappariinnermut uteriarutta allanngortilaarlugu sammisarput. Una fysisk og psykisk vold. Yes. Allallu aamma volderpariut. Ja. Imaluunniit qanoq taasarpaat kalaallisut? Persuttaattariaatsit. Ja. Immaqa taamak. Persuttaanneq immaqa timikkut taanna nalinginnaanerpaatut persuttaaneq isigineqartarpoq. Kisianni taava amerlasoorpassuit nalusarpaat soorlu aappariinnermi persuttaariaatsit allat tarnikkut persuttaasoqartarpoq killilersugaalluni. Taavalu nikassagaalluni. Taava nikassagaanermi aappariinnerliutaasarpoq soorunami. Kisianni taava tassani nikassaaneq aappariinnermi ima sakkortutigisinnaasarami, at det er psykisk, tassami oqaatsit tunniunneqartussaanngitsut inummut tunniorarneqartarput. Soorlu suunngilatit, ja, susinnaanngilatit, arlaatigulluunniit. Taava aamma aningaasat tungaatigut persuttaasoqarsinnaasarpoq. Mobiilinik arsaartuinerit immaqaluunniit pisattanik sequtserinerit, atisanik qiortaanerit, persuttagaanermi aamma sulisinnaanngikkaanni tilluusarluni. Taava aamma aningaasaqarnermut attuumassuseqartarpoq. Aamma immaqa aningaasanik arsaarinnittarneq. Taava aamma seksuel voldeqarpoq, tassa aappariinnermi atoqatigiinneq seksuel vold, tassa atoqatigiinnermi pinngitsaaliineq. Aap. Taava aamma stalkingeqarpoq. Taanna malersuigaanni inummik. Stalking qanoq taasarpaat kalaallisut soorlu? Stalking kalaallisut qanoq taasarpaat? Malersuilluni, persarinnilluni. Persarinnilluni. Stalking. Ja. Taanna aamma persuttaaneruvoq. Taava inup aappaat nalusaanik malersorujoorlugu. Malersorujoorlugu toqqissisimatinnagu. Soorlu suliffianut alakkaqattaartarlugu immaqaluunniit. Taamaattoqartorujussuusarpoq nunatsinni, eqqartorneq ajorpagut aamma ima persuttaaneq annertoorujussuarmik ajornartorsiutaagaluarpoq. Ja. Kisianni taakku maannakkut Alliaq taanna saaffissaavoq, persuttaasunut ikiorneqarsinnaapput, persuttaasartut. Aap. Alliarmi tassani tarnip pissusaanik ilisimasalimik oqaloqatiginnittarput quleriaasorivara. Ima hjemmesideqarpa? Ja, alliaq.gl. Ima hjemmeside kommentarinut ililaarsinnaavat. Taava persuttaasaraanni ikiorneqarsinnaapput. Alliaq.gl. Taava isiginnaartut aamma takulaarsinnaaniassavaat taanna tassani inissisimagaanni ikiuisinnaasut inuit. Ja, assorujuk aamma takussaasorujuupput Kalaallit Nunaanni tamakkua. Psykisk. Imma. Ja. Psykisk voldi takussaasorujussuuvoq. Aamma inatsiseqanngilagut psykisk voldimut taamaattumik Danmarkimi aatsaat ukiut kingulliit inatsisiliornikuupput. Aamma. Taava pingaaruteqartorujussuuvoq uagut nunatsinni aamma inatsiseqalernissaq. Ja, taava psykisk voldi iluaniipput manipulerisarnerit, nakkarsaasarnerit, taavalu aamma soorlu immaqa amerlanerpaat malunnarneq ajorput. Manipulationi iluaniikkamik. Soorlu, sooruna tanittutsit. Sorpassuit killilersuut. Ja. Taakku ilaquttatit ilagissanngilatit immaqaluunniit kammalaatitit taakku ilagissanngilatit. Psykisk voldiupput. Taava ima aallaavigalugu qanormaa nigartarneq. Sangiattarneq. Sangiattarneq, singanerluunniit. Taava killilersuineq tassani atuuttorujussuuvoq. Psykisk vold. Amerlagunarpoq aamma nalugaat taanna psykisk. Una ersarinnerugami fysiskimik soorlu attortilluni, timikkut annersartilluni. Kisianni amerlanertigut psykisk taanna sunniutaa sivisoorujussuusarpoq. Inuunermut sunniuteqangaatsiarsinnaasarpoq. Taava aamma trauma. Traumeqartarpoq tassani. Taava, ja. Eqqumaffigisassaavoq aamma inuttut psykiskimik. Kalaallisut qanoq psykiskimik oqartarpa? Tarneq. Tarnikkut qanoq aamma persuttaartissimanerluni. Ukiorpassuit taanna qaangerniarneqartarpoq. Ja. Taava aamma inuk imminut naleerutiivissinnaasarpoq psykisk at være offer for psykisk vold. Ja. Tarnikkut persuttagaaneq kingunipiluit ukiorpassuit suliassanngortarput. Assut. Uagut oqaatigisinnaavara misiginikuullunga aamma psykisk vold. Taava imaattoq appartaaqqikkama aamma nammineq aamma misigisaqarnikkut taamatut aamma attortinnikoq, psykiskimik aamma tarnikkut aamma persuttartinnikkut. Taava marluulluta taakku misigisimasagut naapeqqaarattali malugisagut amerlasoorujussuupput soorlu assersuutigisinnaavara, arlaannik oqaaseqarpat soorlu aapparisara. Eqqaanarpat tassunga. Soorlu eqqaasaqaruma taava isumalulersinnaavunga immaqaluunniit aliasulerlunga soorlu tarnikkut napparsimalerlunga immaqa taamatut oqaatigaanni. Taava piffissarujussuaq atornikuuarput aappariinnitsinni marluulluta immikkut misigisagut taakku oqaluuserilluarlugit, aaqqissorlugit, inississorlugit suunersut, qanoq sunniuteqarsimanersut. Ilarsui suli massakkut ukiorparujussuaq qaangiutereeraluartoq taamatut misigisaqarnerput. Suli massakkut annikitsuaqqanik misigisaqallattaasarpugut. Immaqaluunniit nuisoqallattaasarpoq. Taava uanga isumanni taanna tarnikkut persuttartinneq annertunerujussuuvoq timikkut attortinnerminngaanniit. Soorunalimi nuisanerujussuuvoq timikkut attortilluni, tilluusarnerit, qittuartinnerit, immaqaluunniit kiimmartinnerit. Taava kisianni taakku qaangiunniarneri timimi sukkanerupput. Taava kisianni soorlu psykiske ukiorparujussuit atasinnaallutik aaqqissugassarujussuullutillu. Taava tassani pingaarnerpaarpaavoq aamma ammalluarnissaq. Susoqarsimanersoq eqqartorluartarlugu. Taavalu aamma soorlu peqarnissaq oqaloqatigisinnaasaq tamakkua pillugit. Ja. Assut. Pingaaruteqartorujussuuvoq, kingunipiluit Matooraanni taava kingulippilugu sakkortunermik takkussinnaammat. Ja. Soorunalimi inummut atalertussaagamik taakku misigisimasat. Manipulerertissimanerit immaqaluunniit sangiaffigitissimanerit. Taava inuttut arlaannik misigisaqarnissamut ersilersinnaavugut. Taava killeqarujussualerluta sunissamut. Soorlu aappaqarnerlussimagaanni taamatut naapitseqqinnissaq ersinartorujussuanngorsinnaavoq. Taava taanna killissaq qaangernissaanut nalunartorujussuulluni. Taava assersuut ataasiinnaavoq taanna, kisianni aamma taanna qaangerniaraanni ataaseq suliassarujuulluni. Sivisuumik ilinniaqqaarlugu aamma aallaqqaataani. Suu. Ja. Taamaattumik psykisk vold akuerinnissanngilarput. Soorunami. Aamma ikiortissarsiuunissaq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma nammineq qaangerneqarsinnaannginnami. Soorlu. Kisimiilluni qaangersinnaanngillat. Ja. Arlaannut oqaloqateqarnissaq. Ja, oqaloqateqarnissaq pingaartorujussuuvoq. Taamaammat arlaat isiginnaartut ilissi taamatut misigisaqarsimagussi. Taavalu suli aamma immaqa nutaajuvoq immaqaluunniit suli qangalili taamatut misigisaqarsimagussi. Oqaloqateqarnissaq siunnersuutiginartorujussuuvoq. Taava unaana alliaq.gl tassani ikiorneqarsinnaasunut. Persuttaasunut. Aap, persuttaasunut. Taava, ja. Taava uku persuttaartinnikut. Persuttaartinnikut immikkut peqanngillat soorlu alliartut. Kisianni familiecenterini oqaloqateqarsinnaapput. Tamarmik illoqarfik peqarput familiecenterit. Tassani pingaaruteqartorujussuuvoq tarnikkut persuttartissimagaanni saaffiginnissutiginissaat. Suu. Eqqortuunnginnera taanna, ima amerlasoorpassuit tarnimmik persuttagaasartut bagatelliserersinnaavoq, annikillisaasinnaagami ajornartorsiutinik. Aa, taama ingasatsiginngilaq, attorneq ajorpaanga. Ja. Kisianni soorlu anisitaasarnerilluunniit aamma. Ila inuit pisinnaatitaaffigivaa toqqissisimasumik inuuneqarnissaq. Ja. Tassa taanna toqqammaviusuuvoq. Taava toqqissisimasumik inuuneqassagut pisinnaatitaaffigut aamma toqqissisimasumik inuuneqartitaanissarput. Ja. Taava uku aamma seksuelle rettigheder, pisinnaatitaaffigut seksualitetitsinni tunngasut, soorlu kina aapparissallugu nammineq aalajangertussaallugu. Kisianni soorlu immaqa aappariittoqarsinnaavoq qimakkumma siorasaarinertalinnik, ja, ila qimakkumma taamaaliussuunga. Taakku det er forkert. Tassa taanna taamaaliorfigineqaqqusaanngilatit, immaqa taanna naqissusissallugu. Siorasaarneqartussaanngilatit, inuk iliuusissanik akisussaaffiginavianngilatit, soorlu. Ajunngitsumik pineqartussaavugut, nikassarneqartussaanngilagut. Taakku ukua rettighedit, qanormaa kalaallisut. Pisinnaatitaaffigut. Pisinnaatitaaffigut eqqaagaanni aamma amerlasoorujussuugami una psykiske aamma iluani. Soorlu assersuutigiinnarluguluunniit inerteqqutaavoq aapparisap mobilia tigullugu akuerinngisaanik marsernissaa soorlu allaqatigisimasat immaqaluunniit assiutai sorparujuit. Amerlasoorujussuit atortarpaat taanna. Immaqa isiginnaartut arlaataluunniit aqqusaarsimassavaa, taamaaliorluni immaqaluunniit taamaaliorfigitilluni. Mobili privatejejuvoq. Allap kialluunniit attoqqusaanngilaa. Atisatit, suulluunniit pigisatit, kisivit attorsinnaavatit. Taava aappappit akuersiteqqaarnak susinnaanngivippaa soorlu. Suu. Inatsisigut aamma soorlu allakkat, ja, ammarneqaqqusaanngillat. Uagut nammineq privaterput tassa taama ataqqinartigigaluarpoq. Kisianni atorneqanngitsorujussuuvoq. Inerteqqutaagaluarpoq. Kisianni amerlasoorujussuupput soorlu tusarnikuusakka taamatut, Nalinginnaasuinnartut eqqartorneqartaa, aappamma mobilia marseramiuk taamatut. Taava naameeraluarluniluunniit suli taamaasiortut. Aamma. Taakku ilaasorujussuupput. Ja. Nalinginnaasuunngillat taamaasiortarnerit. Pisinnaatitaaffeqarpugut tamatta immikkut. Taakku aamma ataqqineqartussaapput. Taava aamma mobiilinik marsertaraanni, imminut aqussinnaannginneq ilaatigut pigisarpaat. Soorlu nammineq aqussinnaanani mobilia marsertariaqarlugu. Allanik allaqateqarnersoq immaqaluunniit tatiginnginnakkinunni taamaaliortumik. Taava apeqqut uaniissinnaavoq sooruna pisariaqartikkiga, sooruna tatiginninnera taama annikitsigisoq. Soorlu kontrolleqarnissaq immaqa siornatigut annertarsimagaanni taava taakkuusinnaapput suliassaagaluartut. Ja. Taamaammat una aamma taamaasiortoq. Aamma immikkut inissitassaqartorujussuuvoq. Aamma persuttartittutulli ikiugassaavoq. Persuttartittuinnaanngilaq, ikiugassaaq kisianni aamma aappaa. Ja. So. Yes. Taava apeqquseqarpoq. Aamma uterfigeqqissaarsinnaavarpulluunniit taanna katsoq. Yes. Jonna Nathansen aperisimavoq: Ulrikka, assersuutigalugu arnaq persuttagaasarsimatilluni tarnikkullu ikilersugaasarsimagaanni atoqateqartarnermigut qanoq sunniuteqarsinnaava, soorlu arnaq toqqissisimanani inooqatiminik ilaqaraangat. Taakku annertoorujussuupput sunniutaa aamma. Ii, assut. Siullermik killeqarpugut, fysiske grænser, timitta killii, taakku erseqqaarittorujussuupput. Taava tarnitta killii, taakku ersinnginnamik. Tassami. Soorlu eqqarsaatitta killii, misigissutsitta killiilu. Taava killissaq qaangerneqaraangamik psykisk, immaqaluunniit timikkut killimmik qaangiinerujussuuvoq persuttagaaneq, taanna siullertut. Ja. Taava timikkut attorneqannginnermi psykiskimik aamma killinik allanik killinik qaangiiffigineqartarput. Taava taakku matunissaat pisariaqartorujussuupput. Atoqatigiinnermut qimaasoqarsinnaagami tarnimik arlaannik anniarluni, taava atoqatigiinneq qimaaffigalugu. Immaqa inuk nuannarivallaanngisaq immaqaluunniit asanngisaq, naleqartinngisaq atoqatigiinnarlugu. Taava inunnik atornerluilertarami aamma atoqatigiinnermi taamatut saatsitsisartut. Inuttaa atoqatigiinnagu, timi atoqatigiinnarlugu, inuttaa soqutiginnagu. Taava killissamik qaangiiffigineqarnikuugaanni taakku killit suliareqqissaarnissaat, tarnikkut annernartuuvoq killissamik qaangiiffigitinneq. Taanna annernarnera katsorsarnissaa. Ja. So. Taava soorunami aamma atoqatigerusunngisaq atoqatigineqartassanngilaq. So. Aamma qanorluunniit aappariitigigaluaraanni. Ilai aappariinnermi imaassinnaasaramik, piumasaa pitiinnariarlugu. Taava eqqissisimanerussuugut. Ja. Aamma itigartitsineq sakkortuumik tiguneqarsinnaasarpoq. Piumaneqanngilanga immaqaluunniit nikassaanermik. Taava nikassartikkusunnani atoqatigiinnermi imminut tunniutiinnarluni. Taanna aamma peqqinnanngitsuuvoq. Ja. Taanna qanorluunniit pinaveersaartinnissaa. Atoqateqarusukkaanni aatsaat atoqatigiinneq pisassaaq. Aatsaat aappaa piumappat taamaasiortoqassaaq. Aamma qanorluunniit aappariitigalugu, uaraanni qanorluunniit qanitsigigaluaraanni aamma atornerlugaasinnaappoq aapparisaminngaanniit. Ingammik taamatut piumanngikkaanni, uteriiserluni aappaa, soorlu angernissaata tungaanut. Taanna toqqissisimananngitsorujussuuvoq aappaanut misiginissaanut. Aamma uteriisertarneq, Killissanik qaangiineruvoq. Naamik naamiuvoq tassa. Ja. Killi taanna ataqqineqartariaqarpoq. Taava aamma soorlu aappariinnermi killi taanna imminut ataqqinngikkaanni ila. Atoqatigiit siunissamut aamma ikiligaaneruvoq. Soorlu. Ja. Tullissaanut atoqateqarnissamut perusussuseq annikinnerussaaq ataqqineqarnikuunnginnami. Taava aamma taamatut kingunissaqartuaannarpoq. Ja. Taava aamma perusussutsit ingiaqatigiittuaannarneq ajorput aappariinnermi. Arnaq perusussusaa sakkortusisarpoq annikillisarpoq qaammat tamaviisa cyklusinik malillugu. Hormoni taakku aallaavigalugit. Taava angut perusussusaa aamma hormoni aallaavigalugit testosteroneqarami taava, ja, stabiliunerujussuulluni. Perusussutsit assigiinngereerput tassani. Taava aappariinnermi naatsorsuutigiinnarsinnaanngilarput aappaa perusunngitsoq aappaa perusussasoq. Ja. Taava, tassami soorlu. Uanga perusukkumma taava aappaa perusussasoq. Taava naatsorsuutigineqartussaannginnami taava eqqartorlugu uanga perusunneruguma, uanga perusuleruma illit perusunngitsutut taava qanoq iliussuugut. Taava taanna eqqartoraanni imaassinnaavoq angutip qanormaa itigartitaasarnini anniarigaa. Taava oqaatigisinnaavara uanga illit perusunngikkaangavit annertarama nikassaalertarpunga. Kisianni taava qanoq iliussuugut. Okay, uanga perusunngikkaangama taava illit pornorsinnaavutit imaluunniit illit perusunngikkaangat uanga pornorlunga arlaannik. Taannaasi uteqqittuaannarpoq ammanissamut. Ammanissaq taavalu oqaloqatigiilluarsinnaanissaq. Imatut kamaanngikkaluarluni kisianni aamma eqqissisimasumik aappaata oqaatigisai ataqqillugit aamma tusarnaarneqarsinnaapput. Taava, ja. Aamma iliuusissani eqqartuineq. Qanoq iliussuugut taamatut pisoqassappat. Soorlu aporfigusuusarpat. Taava illit qanoq ilioruma pitsaat, illit qanoq igissaviuk imatut ilioruma. Ja. Aamma imaattorsinnaagatta soorlu tale forbi hinanden, misforståelser, paatsuuinerit, ja, allanut uanga eqqarsaateqarlunga aappaa allanut iliortaa. Immaqa sådan en konsekvensmini-analyse, ila. Ja. Eqqumaffiginissaat tamakkuarinnguit aamma. Kisianni pingaarnertut taanna aappaa piumanngippat naameerpalluunniit ataqqineqartussaavoq. Taava aamma arlaannik aporfeqaraanni ammanissaq. Oqaloqatigiilluarlunilu. Tassunga killinngikkaanni, immaqaluunniit uunga killikkaanni kamaatilerluni, siunnersuutiginarsinnaavoq avissaarallarluniluunniit eqqisseqqaalaariarluni taava uteqqilluni. Taava tassani ammanerusumik oqaluuteqqilluni. So. Yes. So. Taava apeqqutit allaammi takulaariartigit. Dora Berthelsen allassimavoq: Sivisuumik aappariissimagaanni atoqatigiippiassaarneq sumik aallaaveqarsinnaava? Qanormita uummarissaqqissinnaava? Yes. Qujanaq apeqqutimut. Siullermik unittoortarneq aappariinnermi nalinginnaasorujussuuvoq atoqatigiinnerup tungaatigut. Naapeqqaarnerminngaanniit naturligt tassa nammineq piumassutsimik takkuttarpoq atoqatigiinneq. Taava suliassanngortarami. Taava uagut taanna nammineq seksualitetimiinnissaq. Aapparisaq atoqatigiinnermut kisimi akisussaasuutinnagu. Ja. Atoqatigiinneq siammasissorujussuuvoq. Taava nammineq aamma atoqatigisarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Qanoq soorlu aappariinnermi. Nammineq? Imminut inertittarneq, imminut pinnguarineq, immaqaluunniit imminut fantaseertarneq, suut nuannerunartippakka. Taava imminut taanna saatsikkaanni nammineq suut pisariaqartinnerlugit nuannarinerlugit. Taava aapparisamut aamma tunniussassaq annertunerulertarput. Soorlu Imaaginnaraanni imminut aallunnani, imminut pinnguarisarnani, imminut inertittarnani, atoqatigiinneq kisimi aapparisamiitiinnarlugu. Soorunami taattorujartassamik. Taanna eqqaariarakku aamma pingaarutilerujussuaq ilikkarnissaa, imaluunniit paasinissaa. Illit nammineq inuttut naatsorsuutiginngisaannassavat aappappit nuannaartissagaatit, imaluunniit iluarusutsissagaatit. Taanna tassungaasiit uteqqippoq inuk nammineq. Nammineq seksualitetinik aallunnerunissaa. Taava. Suu. Seksualitet aallunneqarsinnaavoq amerlasoorpassuartigut soorlu kalattooriarluni. Naa, asuli. Qitigiarluni arlaatigulluunniit soorlu sunaluunniit seksualitet imaattuugami inuunerup nukia. Taava inuunerup nukiani arlaannik tunniussisartoq aamma perusussutsimik pilersitsisinnaavoq psykisk. Taava taanna uagutsinnut imminut nuannarinerugutta immaqa timi nuannersumik oqaluullugu. Immaqaluunniit iluarusutsillugu, fodmassageiarluni immaqaluunniit seksuel væsenit immaqa atoqatigiinnermut imminut attuumassuteqartilluni. Taava nammineq taanna malugilluarsinnaaleruniuk aamma aappaminut tunniukkusutaa annertunerulissaaq. Ja. Taava nammineq inuk iluarisanik ilinniarluaqqaassavai aamma. Fantasisuuppat, aappaata fantasi, aamma soorunami aperisinnaavoq aappaminut. Sumik misilikkusippiuk fantasisuuppat, taava inuit tamavimmik fantaseeqarput. Ja. Aamma. Immikkullu tamarmik ataasiakkaajunngitsunik nuannarisaqartarlutik. Taama ataqqininnerasi tassani aamma atorneqassooq. Judging. Kalaallisut qanoq taasarpaat? Eqqartuussineq. Imaluunniit. Eller hvad? Don't judge. Aappappit nuannarisaat. Ataqqilluinnaasoq aamma tassa. Ja. Taava arlaatigut misilittaanissaat marluulluni nuannarisat paarlakaallugilluunniit ilinniarusaarlugit, sungiusarlugit, taanna atoqatigiinneq aamma iluarnerusoq anguneqarsinnaavoq taamaasioraanni. Ja. Uteqattaartorujussuuvoq taanna inuttut tusarnaarluarnissaq. Aappariinnermiluunniit asanninneq, atoqatigiinnermi. Taakku uteqattaartorujussuupput inuit marluullutik taakku tusarnaarluarnissaat ataqqillutik taavalu ilinniarluarlutik. Yes. Taava aamma atoqatigeeriaaseq soorunami ataasiinnaassanngilaq. Ilai. Ja. Taama soorlu arnat imaakkuni, nå, tulliani, soorlu. Aparuttaa taamaaligutta taava taamaalissuanngilaq soorlu. Inernilereersinnaallugu qanoq isikkoqassanersoq. Taava taanna nalunngereerlugu, nalunngereerlugu. Soorlu filmi takoreernikuullugu tuusinteria. Ja. Taava. Aap. Pingaaruteqarpoq nutaanik misiliisarnissaq. Suu. Qama inneq ingerlaartillugu. Yes. Keep the ikuallak. Ikuala. Nå. Allanik apeqquteqartoqaqqippa? Nå, immaqa nutaanik isertoqarsimassaaq aamma. Apeqquteqarsinnaavusi qanorluunniit. Aappariittarneq imaluunniit asanninneq atoqatigiittarneri tamakkua arlaat tungaatigut apersorsinnaavusi kommentarimi. Taava yes. Sapinngisaq tamaat akiniarsarisassavagut. Ja. Yes. Kaffeqarpa suli? Ja. Yay. Kaffimik peqqissimavoq. Naamik. Ja. Ilissi apeqqutissaqarpisi? Taanna ammasarpa. Immaqa pajaarpi. Yes. Ilissi nammineq eqqaasoqarpisi? Immaqa. Eqqaarusutakka tassaniittorujuugami aamma aappariittarnermi ataqqinninnissaq. Taava taakku eqqartorusutakka eqqartoreerpakka. Kisianni aamma eqqartorsinnaavarput imaattoq. Una taasiinnaavoq toxic masculinity. Yes. Soorlu angutaaniarneq imaluunniit aamma kiani arnanut Taamaattoqarpoq soorlu pinnertariaqarneq naapitsiniaraanni imaluunniit soorlu makeupertariaqarputit soorlu takutinneqartut nunarsuarmi qanoq ittuussanersutit, tassaniinniaruit. Imaluunniit aappaqartariaqarputit nuannaarniaruit. Taakkua illit qanoq oqaaseqarfigisinnaavigit? Siullermik peqqinnanngitsumik angutaassuseq. Immaqaluunniit peqqinnanngitsumik arnaassuseq, arnaaneq. Soorlu imminut paarinnginnermi, taavalu ataqqinninnginnermik aallaaveqarsinnaasarpoq. Soorlu arnat isikkorinniarlutik immaqa nerivallaarnatik, ja, imminut kaatsillutik soorlu toxic femininity torutsigu arnaassuseq peqqinnanngitsoq soorlu imminut ajoreqqajaaneq, qingaga angivallaarpoq, imatut amerluppunga, imminut ajorerujoorluni arnaassusermut isiginnittariaasia equngangaarmat. Aamma idealigut soorlu qanoq isikkoqassanerlutik maannakkut nunarsuatsinni. Ja. Standardia annertoorujussuugami. Soorlu Kim Kardashianikkut ilaa. Ja. Kusanarsuarput, aamma kusagineqarsuarput, kisianni piviusumik arnat taamatut isikkoqassappat suliffeqarsinnaanngilaq. Ilaa taama. Ja. Imaattoq soorlu pinnissusermut immaqa isikkumiippallaarujussuarnera peqqinnanngilaq. Taava, qujan. Ajunngilaq. Naa. Imi kissarna. Ja. Taava angut peqqinnanngitsumik soorlu angutaarusussuseqartoq. Immaqa kakkattariaqarpoq, immaqa imminut inorsilluni. Qanoq angutaassuseq isigineqartoq, nukittorsartartoq immaqaluunniit pissusaa arnannik nikaginnittoq. Taama, ja, sorpassuusinnaapput angutaassusermut peqqinnanngitsut ullutsinni isigineqarniartut. Stereotype taanna annertoorujussuaq, soorlu arnat nuannarineruai angutit naalanngitsut. Soorlu taakkua, bad guy. Ja. Ja. Taanna ataasiinnannguarluunniit sunniutaa annertoorujussuupput. Taava soorlu angutit inussiarnernerusut, gentlemaniunerusut, kingulliunneqarlutik. Taanna tusarsaasorujussuuvoq nunarsuaq tamakkerlugu. Taava kisianni, ja, taamatut angutit eqqaallugit, taamatut angutaaniarneq peqqinnanngitsoq annertooq pisariaqanngikkaluarpoq. Taava kinaluunniit aamma soorlu nassaarsinnaavoq, qanoq, naleqqatiginerusaminik. Immaqaluunniit nuannarinnissinnaasumik. Taava soorlu peqatigisinnaasaannik, soorlu atoqatigiinnermut immaqaluunniit aappariilerlutik. Ja. Piumasaqaateqanngilaq qanoq ittuussanerluni inuttut. Aamma immaqa uani peqqinnartumiitinnissaa angutaassutsimik peqqinnartusuut kvalitetit. Soorlu peqqinnartuuvoq pissuserinnissaq arnanut. Taava nunatsinni atugaalluni aamma arnanut pissusilertarneq. Immaqa aamma arnat soorunami angutinik immitsinnut taanna pissuserinnissamut taava arnaassusermi soorlu arnaq imminut pissuseriffiginissaa, arnaqatiminut pissuserinnissaa soorlu. Taakkuupput peqqinnartut. Aamma soorlu arnaanermi omsorg isumaginninneq, isumassuinerlu. Annertunermik pigineqarsinnaavoq. Taava peqqinnarsinnaavoq, aamma peqqinnanngissinnaavoq. Ja. Arnarpassuit soorlu isumassuinermi tunioraasinnaaput imminut isumassornatik. Taava taanna peqqinnanngitsumik atorneqarluni. Ja. Taava taanna imminut isumageqqaartarnissamut immaqa. Aamma angutit imminut qanoq isiginertik allaninngaanniit aallaaveqartussaanngilaq. Ja. Soorlu imminut qanoq isigivungami. Taava qanoq isiginerluni. Taava imaattoqassannginnami. Angutit imaattussaapput. Aavartussaapput, taamaattussaapput. Angut taanna qian ajorput soorlu. Oqaasiarannguit taakku soorlu alliartornermiluunniit atorneqartarput. Tøsedreng. Imaluunniit arnaasaq. Nikassaanerupput aamma. Nikassaanermi. Kisianni aamma aappaatigut imaattoqannginnamik. Soorlu arnat taamatut atorneqarlutik soorlu sanngiittutut isigineqartutut. Soorlu angut arnatut taallugu sanngiimmat. Tamakkorparussuit aamma atussallugit sunniuteqarnerluttorujussuusinnaasarput inummut. Angutit soorlu taamatut taajorneqarujussuartut. Immaqa isikkoqarsinnaavoq soqutiginngikkaat. Kisianni iluani uussikariutitsisinnaallutik. Ja, tassanngaanniit angutaaniarneq peqqinnanngitsoq aamma atorneqalerluni. Ja. Taaneqartarpoq aamma immaqa taanna stor mand, lille mand taakku. Angutaarusussutsit, qamani iluminni mikisuaqqat misigallutik, taava silatikkut takutittariaqarlugu angisuuillutik. Ja. Taamaattariaqanngilaq soorunami angiinnartut tassami. Taava kisianni una angutaassuserlu, immaqa diversity, soorlu nunatsinni kønsrolligut, tassuujaassutsinni isiginnittariaaserput assigiinnermik, soorlu arnaq taamaassaaq, angut taamaassaaq soorlu. Kisianni imartunerujussuuvoq, eqqartortarpakka uku seksuel undervisningimi arnat pissusaasuuppat, angutit pissusaasuuppat, taava oqallisigineqartarput sooruna arnat taamatut isigineqartut nunatsinni. Misigissutsinik suut arnat pigisarpaat, taava angutit suna misigissuseq pigisarpaat. Taava assigiinngissuartaramik arnani allaat oqaatigineqartarpoq debattimi, soorlu arnat sanngiinnerugami. Taava angut sooruna taamatut angut nukittuneruvoq, kisianni suut qanoq nalilersorneqartarput sanngiinnerlu nukittunerlu. Sorpassuusarput. Kisianni nuannersuartarpoq eqqartueqatigalugu. Torrak. Taama allanik perisoqarunarpaa. Soqanngilaq. 2 timerikatappa. Ja. Liami unitsilaaruk taanna. Ima una timaani. Malene Platou Petersen allassimavoq: Kaa una angut oqaloqataasoq oqaluunneqarluni qiviartannginnera qinngarnalaaq. Uanga. Suna? Nå. Nå, immaqa qiviartannginnera ilerna. Tusarnaaraangama eqqarsaatigisarikka. Taava tusarnaarnissamut iluaqutaasarpoq. Ja, imaallaat paasivat. Maanna qiviaqqat. Isiginiarsarilerluni. Nå. Taava. Tina Berthelsen takilaartumik allassimavoq. Suminngaanniimmita aallaaveqarsinnaava naammassiffeqannginneq? Atoqatigiinnerup tungaatigut. Taava, ja, immaqa taanna siulleq akilaarami. Yes, sexafhængighedusinnaavoq, atoqatigiinnermut pinngitsuuisinnaajunnaarneq. Taanna marloqiusaavoq, tarnerluunniit timerluunniit, imaattaramik pinngitsuuisinnaajunnaaraanni tarneq timeq inooqataaniarnerlu tamarmik attorneqartaramik. Taava kisianni ilaatigut hormonit timimi sananeqarpallaaraangamik perusussuseq annertuallaartarami. Taava hormonit taakku, qanormaa soorlu perusussutsimik aqussinnaanngisamik peqartitsisaramik. Taava kisianni aamma tarnikkuusinnaavoq arlaatigut tarnikkut, soorlu immaqa qimaasaraanni taava atoqatigiinnermut qimaalluni. Imminut maluginissaq annernarpallaarluni allamik atoqateqarneq taanna. Ja. Ilassutissartagama. Takinerularami. Paasinarpa? Ja. Taava. Amerlasoorpassuit misigisarsimassammassuk paaserusuummeriga naammassiffeqannginneq atoqatigiinnginnavikkaluarluni naammatsissinnaannginneq perusutaq pisaraluarlugu. Ja. Aamma misigissutsinik tunngasorujussuugami aamma. Tamakkua eqqartoqqammerpagut taakku immikkut inuup pisariaqartitai soorlu nuannarisartagai, assigiinngitsullu aamma, soorlu immaqa arlaannik assersuutaasinnaavoq aamma iluaallioraanniluunniit arlaannik. Iluaagisaqalaaginnarluni taava fokuseersinnaajunnaarluni tassunga. Taava taanna peqqut ataasiinnaasinnaavoq. Kisianni ammalluni oqaloqatigilluarluni aamma taanna allanngortinneqarsinnaavoq. Taava aamma eqqaavat, qanormaa. Eqqaavat immikkut nuannarisaqartarneq misilittaasarnerlu. Soorlu friskiutinniartarlugu ataasiinnaatinnagu soorlu ilagiittariaaseq, atoqatigiittariaaseq. Taanna aamma iluaqutaasinnaavoq tassunga oqaatigut. Taava aamma naammatsiffeqanngilaq ilaatigut inuuneq imaassinnaasarpoq pinngitsuusinnaajunnaarsimagaanni. Atoqatigiinneq suna tamaat tiguarluni. Soorlu. Taava iluamik nerineq ajorluni, iluamik sininneq ajorluni, suliffinnik paarisinnaarpiarneq, ilinniakkanik atoqatigiinneq silarsuarersuarluni. Taava inuuneq aamma allanik nuannersunik, meningsfulde, isumalinnik immersornissaa. Inuuneq isumaqartussaagami uagutsinnut pingaarutilinnik. Taanna pingaarutillit inuunitsinni pigiunnaaraangatsigit ujartuilertarpugut allanik taarsiisinnaasunik. Taava atoqatigiinneq qimaaffigissallugu aamma ajornanngitsuararsuugami. Ingerlaannaq signalstoffinik taavalu hormoninik sanalertarami atoqatigiinnermi. Taava taakku soorlu oxytocin hormoniuvoq atoqatigiinnermik pilersinneqartartoq. Endorfinit taavalu dopamin. Taanna dopamin uerinartortarivaa. Taakku timip sanalertarami taava atoqatigiinnermi taakku tunniunneqanngikkaangamik. Taava perusuinnavilertarpaat taakku signalstof sananeqarnissaata tungaanut. Soorlu. Det er den fysiske del. Ja. Så. Yes. Biologi. Aamma allat. Pinnerisaqattaaraluarpit? Naamik. Taava. Una takisorujuk. Marita P. Kleist. Yes. Allassimavoq. Fysisk vold eqqartorneqariarmat utersaalaarpunga. Misigitinneqarnikuusoq ilaatigut aamma maannakkut atortarlugu aamma pikkunartaqaaq. Imminut naalaarniarnartarpoq ilumut taamaassinnaagama, ima aperivoq. Apeqqutaanngikkaluartoq nassuerutiginninnerlu. Aamma iluaqutaasarmat. Ja. Yes. Una. Taanna utersaartarneq nalinginnaasorujussuuvoq. Suliassartaa kisianni taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Uteqattaartartut taakku isumaqartarput suliassaassuleq. Suli. Taavalu soorlu suliarigaluarlugu suli uteqqittarpat immaqa allatut isumagisassaasimassasoq. Taava nalinginnaasorujussuupput taakku uteqattaassallugit taamatut misigisaqarsimatillugit. Soorlu assersuutigisinnaavara uanga, aappakkoralu uteqattaartorujussuusarnikuugagut ilarsui soorlu misigisimasagut sakkortunerilluunniit soorlu eqqaamajuminarnerat. Taava eqqartoriarlugit aamma ullut allat eqqartoqqillugit. Taava uteqattaarlugit imaattoq inissinnissaata tungaanut. Taava, ja. Ilissi pajuit. Qujan. Ja, sivisoorujussuarmik kisianni uunga killinniarnikuuvugut qaangerlugit. Ingerlaannaq qaangiinnagassaanngillat tamakkua. Annertoorujussuugamik. Taava, ja. Aamma taanna ila ilisimanissaa. Taama sakkortutigisumik iliorfigineqareerneq ingerlaannaq qaangerneqarnavianngilaq. Immaqa imaassinnaavoq suli ukiorparujussuit soorlu annikitsuaqqamik soorlu suli takkuttartut utersaarneq taanna, ja, nueriasaartarluni. Allaat unaasinnaavorluunniit soorlu tipigissaat aalajangersimasoq naamagaanni taava utersaariasaarluni. Immaqaluunniit nipit aalajangersimasut arlaat. Ja. So. Ja. Yes. Taava. Assammik allattoqarsimasupajooq. Iluna Alaufesen Dalager. Arnami angummilu inertarfiit suut assigiinngissutigivaat? Nå, eqqartoreerpagut taakkua. Qassit minutsimiinnerput? Ja, ja. Live arlaatigut uterfigeqqissinnaavatit takuniarukkit taakku. Yes. Ja. Nå, kisianni 2 timerparput. Yes. Immaqa taamaatigajalerutta naggataat sammilaarsinnaavoq. Illit suut eqqartorusussinnaagit? Manipulation. Isummalersuisarneq taavalu inuk alla aqukkusunneranik, immaqa. Ja. Ja. Taanna pingaaruteqarnerpaajuvoq, aappariinnermi manipuleerinissamut qanoq peqartaratta. Soorlu aqussinnaasaratsigu aappatta iliuusissaat soorlu isinnakkulluunniit toqqarlugu isigalugu soorlu taamaaliussanngillat. Ja. Kisianni uagutsinnut taanna manipuleeriisarneq aamma inuit tamaavimmik manipuleeriisarput aamma inuit tamarmik manipuleerertittarput. Ja. Pisiniarfiliarutta nalusatsinnik manipuleerertissuugut pisiassat akornatigut. Ja. Taava aappariinnermi manipulation qanoq atorneqarpa? Immaqa taanna eqqartornissaa. Amerlasoorpassuit nalusarpaat nammineq manipuleeriillutik. Ja. Taava soorunami aamma peqqinnanngitsuugami manipuleeriisussaannginnatta. Assut. Taava manipuleerineq qanoq atortarparput, aqutserusussuseq, aapparput aquttussaanngilarput, inuk kinaluunniit aquttussaanngilarput. Taava piumasarput piniarlugu iliuuserisartakkagut uagutsinnut utertinnissaat. Ja, aamma taannaasiit unnuk aamma oqaatigivara. Naatsorsuutigissanngilat aappappit nuannaartinniassagaatit. Ja. Isumagisassarinngilaat taanna illit nammineq nuannaarnissaq isumagisassarivat. Ja, aamma manipuleerineq soorlu meeqqat manipuleeriillaqqittorujussuupput piumasat piniarlugu. Assut. Taava killilerneqaraanni manipuleerniarlunilu. Taava kamalertoqartarpoq. Taava tassa nalussanngilarput taanna killiliisarnissarput aappariinnitsinni. Ja. Nalinginnaasuussaaq aamma aappatta killii ataqqinissaat. Taava uagut nammineq killilerneqarutta kamalerlutalu isumaqartut manipuleeriniarsimagaluarluta inoqatitsinnik. Ja. Taanna, så aapparma killii sumiippat, uanga killikka sumiippat. Så. Immaqa inupparujuit taakku atugarisartagaat ulluinnarni. Maluginagu manipuleeriillutik soorlu annikitsuaraaqqat qassuusinnaappat? Soorlu kaffisoriarta aappara aperilaariarlugu. So. Immaqaluunniit una kavaaja pisiarerusukkiga. Kisianni aappara aperilaariarlugu. Sorpassuit aapparput akulerutsilerutsigu eqqarsaatinni. Tassa isumaqarpoq arlaatigut manipuleererneqarsimasugut, immaqaluunniit uagut nammineq manipuleeriisartugut. Uagut namminiussuseq qimakkiartuaaraangatsigu aappariinnerliulertarpugut. Taava uangaanera iluamik malugisinnaanngikkuma imminut, aamma aappara iluamik malugisinnaanavianngilara. Ja. Taava taakku taaneqartarput soorlu qanoq aappariinneq initutigissava inuunitsinni soorlu. Uanga immaqa inuuninni 20 procentiusinnaavoq aappariinneq, aapparma inuunerani 20 procent. Taava Kisianni imatut aappariittoqartarpoq ilaatigut. Uanga inuuninni 90 procent aappara. Taava aapparma inuunerani 90 procent uanga. Taava tassani inuunitsinni uaguungaaratta imminut malugisinnaajunnaarluta, ipianngulerluta, frustrationilerluta. Soorlu ajattuilersinnaasarpugut aamma aappatsinnut. Ja. Pissusilersuutit peqqinnanngitsut uagutsinnut atulertarpagut. Inuunerput tiguarneqarpallaarpat imaluunniit uagut nammineq tiguartikkaangatsigu inoqatitsinnut. Mikrofon Aamma aappat qanillu. Ajunngilaq. Ja. Aamma aappariinnermi soorlu. Aappariinnermiusariaqanngilaq, ikinngutigiinnermi aamma atorneqartarpoq. Ilaqutariit iluanni, qatanngutigiit iluanni, taanna, ja, qassit procentiunersoq. Taava aqutserusussusermut tunngasoq, uagut inuunitsinnut namminiussutsitsinnut pulatitsivallaarsimagaangatta taava aqutserusulersinnaasarpugut aamma. Uagut nammineq inuunerput kontrolleqarfigerusuttaratsigu. Ja. Taava aamma akuutitagut inuunitsinni toqqissisimaniassagatta. Kontrollererniarsarisarpugut kisianni pissusilersuutit taakku peqqinnanngillat inoqatitsinnut. Ja. Kisianni relationsdannelsimik taava inooqatigiinnermi inuup attaveqarnerani pilersinneqartartut misissussallugit soqutiginartorujussuusarput. Qanoruna pilersinneqarnikut, qanoq attaveqatigiilerpugut, suut oqaatsit atoqqaarpagut, aappariinnermi aamma soorlu assortuunnerit siulliit. Tassa taakkuusarput uteqattaakkajuttartut. Oqartarput siullerpaamik assortuunneq aappariinnermi ukiut tamaasa assortuussutigineqartartoq. Konflikti taanna. Aap. Taava soorlu tassa relationsdannelse taanna pingaaruteqartorujussuuvoq misissussallugu. Taava inuit ilaat aappariinnerliortartut imaassinnaasaramik, inummik naapitsillugu sukkasoorujussuarmik, ila asannilerfigalugu, inooqatigilerlugu, meeqqiorfigalugu, ja, sukkasoorujussuarmik ingerlakkaanni tassani attaveqarnermi pilersinneqartoq ulorianartuusinnaavoq. For tassani imaassinnaasarami inuit, kaa taava annersinneqarujussuarlutik, tassa hjertesårerlutik, inuk sunaaffa taamaattoq aapparisimallugu. Ja. Arlaannik, så qanoq imminut ilinniarnerput aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Taava aamma oqartarput, ukiut arfineq-marluk inuit imminut ilinniartarput. Aallaqqaataani. Assut, taava tassani nuisarpoq. Qanoq illit kinaassutit naluakkit. Ja. Imaluunniit sunaaffa taamaattuusutit. Immaqaluunniit allanngorsimasutit. Taava kisianni uffa allanngunngitsoq taannaannartoq. Kisianni ilinniarneqarpiarnagu. So. Nå, ullumikkut tassaagallarniarli. Ila. Oqaaseqaqqakkusunngikkuit allani. Immaqa aperisinnaavagut. Allanik apeqquteqanngila? Immaqaluunniit. Yes. Tassalu. Tassa. Yes. Aamma 2 timer 12 minutserparput. Yes. Kisianni paasititaassuara isiginnaartunut aamma naggataami pulaanngilaq. Arlaanni ullut allaat pulaaqqittarumaarpoq. Taava makku aamma allat sammisassat amerlanermut taava pulaaqqittarumaarpoq. Taava, ja. Yes. So. Qujanaq. Ullumikkut qujanaq, qujanarujussuaq isiginnaarassi aamma apersortunut qujanarujuk. Taama illit pulaaravit qujanarujuk. Illillu qujanaq. So. Tulliani takoqqikkumaarpugut. Bye.